lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Nuscht kaun stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Judas en dän Schauten, jäwen ons jieda Kaumf. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O mach et höflich, du steist opp fa ons. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du best en dän Schauten, jemols jieda Kaumf. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O mach et höflich, du steist opp fa ons. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du best en dän Schauten, jemols jieda Kaumf. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj jäw miene Henj, o Gott, ekj hab jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, ekj hab jehieet to die. O Gott, ekj hab jehieet to die. Halleluja, halleluja. Wie danken Jesus, onsen Harn Jesus Christus, dee doa sien Läwen haft hanjejäft fa ons. Haft sien ieejnet Läwen jejäft un daut trigjjenomen, toom ons daut jäwen. Wie danken die doafäa, Jesus. Wie danken die. Wie heeten die hia welkom. Sie hia welkom, sie hia Herr. Ekj bäd, daut jieda Dinkj mucht ut däm Stich jeriemt woaren. Jieda Limit wajchjenomen woaren, soo daut du kaust vondoag komen, moven met Krauft, met Leew, met Vejäwunk, met Friemoaken, met Openboarungen, met Vestentnis, met Sechaheit, met de Krauft vom Himmel, de Oppstonungskrauft, waut en ons läft. Ekj dank die fa dee, Herr. Ekj dank die, daut wie aus Heilje hia kjennen toopkomen. Un daut wie kjennen Gott, dän eensjen woaren Gott, kjanen lieren, aunbäden un huachhäwen. Jesus, dankscheen fa daut. Wie danken Gott un dän Voda von onsen Harn, Jesus Christus, un bäden aule Tiet. Nodäm wie jehieet haben von Gott en Christus Jesus, von de Leew, dee hee ons aus Heilje jeft. Wäajens de Hopninj, dee waut fa ons oppbewoat woat em Himmel, von woone wie jehieet haben, em Wuat von de Woarheit von Evangelium. Daut et es no ons jekomen, soo aus daut uk opp de gaunze Welt Frucht brinjt. Soo aus uk mank ons, von däm Dach aun, aus wie jehieet haben von de Jnod Gottes, de Woarheit, un wie de Woarheit erkjant haben. Soo aus wie jelieet haben von de Gleubende ver ons. Dee tru deenen un dee Christus sient wieren. Un dee ons vetalt haben von de Leew em Jeist. Wuawäajen wie uk von dän Dach aun, wua wie jehieet haben, nich opphieren to bäden un to jleewen, om daut wie muchten erfelt sennen met Erkjantnis von sienen Wellen un aule Weisheit un jeistlichet Vestentnis, om daut wie muchten wieedich waundlen fa däm Harn to aule Woljefaulen un jieda goodet Woakj, fruchtboa sennen un wausen en de Erkjantnis von Gott, jestoakjt to sennen met aule Krauft no de Macht von siene Harlichkjeit, to aulen Aunhoolen un Jeduld met Freiden, un Dank jäwen dän Voda, dee ons wieedich jemoakt haft fa daut Aundeel vom Oafgoot von de Heilje em Licht, woona ons jerat haft ut de Vollmacht von de Diestanis un vesat en daut Rikj von sienen jeleewden Sän, en woon wie de Erleesunk haben derch sien Bloot, de Sindenvejäwunk. Woona daut Bilt von däm onsechtboaren Gott es, de Ieeschtjebuarna von aule Kreatua. Wiels derch am es aules jeschaufen worden, waut em Himmel un opp de Ieed es, sechtboa un onsechtboa, auf daut Troon ooda Harschoften ooda Fürstenthiemen ooda Jewaulten sent, aules es derch am un fa am jeschaufen. Un hee es ver aules. Un aules besteit en am. Un hee es daut Haupt vom Kjarpa, de Jemeent, woona de Aunfank es, de Ieeschtjebuarna von de Doodje, om daut hee en aules de Väaschta es. Wiels daut es daut Woljefaulen vom Voda, daut en am de gaunze Vollheit wont, un aules derch am veseent wort to sikj selfst, wäarent hee Fräd muak derch daut Bloot von sien Kjriez, derch am, auf daut opp Ieed ooda auf daut em Himmel es. Halleluja. Jesus, wie danken die fa dien Wuat. Wie sent hia, dit es de Uasoak, wäajen waut wie hia sent. Wiels Jesus es de Ieeschtjebuarna von de Doodes. Wiels Jesus haft daut trajchtjestalt, haft daut trigjjestalt. Dee haft ons nieet Läwen jejäft. Un doawäajen sto wie hia aun un wie bäden fa Menschen, wie jleewen fa dee, waut noch nich jerat sent, woaren jerat woaren. Wie jleewen fa dee, waut noch nich erkjant es, de Woarheit openboat es, dee woat openboat. Even wan du een Kjint Gottes best un du kaust noch weinich vestonen, moak dien Hoat op, diene Seel un saj: Herr, jeff mie Vestentnis. Wies mie dien gooda Well. Openboa mie dien gooda Well. Wiels wie haben jrod jeläst, daut es Gott sien Woljefaulen. Un daut haft dän Jefaulen aun, daut wie de Erkjantnis haben un de Openboarunk von wäa Gott es. Soo, doawäajen woa wie wada bäden fa dise Persoon, waut hia sent oppjeschräwen. Daut dee woaren de Erkjantnis von de Woarheit kjrieen. Un dee woaren jerat woaren. Jesus, ekj dank die, daut du best ons Herr un ons Rada. Un ekj dank die, daut wie kjennen enstonen fa jieda Nomen, waut hia oppjeschräwen es. Ekj dank die, daut du weetst jiedem eenen, du west, daut jieda eena jerat un jeheelt un frie woat. Un doawäajen hast du ons de Macht un de Krauft jejäft, daut wie kjennen enstonen, daut wie kjennen stonen fa daut dee woaren jeheelt, jerat un frie woaren. Wiels aul dee, dee die oppnämen un aun dienen Nomen jleewen, jefst du de Macht, siene Kjinja to sennen. Un doa dank ekj die fa, un daut spräakj wie fa dise Nomes aula, waut doa sent, daut dee woaren daut enseenen, daut daut Licht von Jesus Christus woat kjennen dachen en äa Läwen, wua emma daut en äa Läwen diesta es. Doa bäd ekj, daut doa woat daut Licht von Jesus Christus kjennen nendachen, daut dee woaren äa Hoat opmoaken, toom daut Jesus Christus kaun en äa Läwen nenkomen un daut doonen, fa waut an fälen deit, daut see woaren enseenen un aunnämen, daut Jesus Christus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Jesus es aules, waut see brucken. Un em Nomen Jesus finjen see aules, waut an fält un waut see brucken. Ekj dank die, Herr, doafäa, daut dee daut woaren enseenen un daut dee daut woaren aunnämen, daut du best Herr äwa aules un dien Nomen steit äwa aules un äwa aul dise Nomes un äwa aules, waut hia oppjeschräwen es, daut daut woat aun Krauft komen, fa waut wie enstonen. En Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Amen, amen. Halleluja. Mucht daut soo jedonen woaren. Daut woat aun Krauft komen, because Gott sien Wuat es voll. Gott sien Wuat, daut wajcht woat. Gott sien Wuat deit, waut hee ons vesproaken haft. Soo, doawäajen es daut wichtich, daut wie sien Wuat bäden. Daut es nu sien Well nu. Dan kjenn wie ons gaunz secha sennen, daut wie haben krakjt daut, wua wie fa bäden. Doawäajen jleew wie krakjt daut, fa daut, dee Persoon, waut hia stonen, dee woaren jerat woaren. Aul dee, waut noch nich jerat sent, dee woaren jerat woaren. Oba dise woaren nich ladich woaren, wan dee aula hia bennen sent, aula jerat sent. Dan woaren dee Nomes oppschriewen. Dee woaren noch komen väle Nomes oppschriewen. Un dan woaren dee enstonen fa dee, soo aus wie vondoag fa dise doonen. Un wie woaren seenen, daut Gott sien Rikj woat bosich jebut woaren. Soo, wie woaren noch een Leet aunbäden un wie woaren am daut weeten loten, woo dankboa wie sent fa dise Tiet, daut daut eene Tiet jeef, daut Jesus no de Ieed kjeem. Un daut hee kjeem toom stoawen. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Darkness in the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus, for my family, I speak the holy name, Jesus. Halleluja. Dän Nomen von Jesus spräakjen. Ekj jleew, wan wie aus Kjoakj sinjen, "I speak the name of Jesus", wan onse jeistliche Uagen wudden gaunz op sennen, wie wudden seenen, woo de gaunze Hal schaddat un flatat. Bloos dän Nomen Jesus sajen. De Enjel, de beese Enjel un Gott sien Enjel weeten, waut passieet es. Wäa daut nich weet, daut sent välmol de Christen. Oba nu welkom hia en dän Harn sien Hus. Daut es wada een scheena Dach. Daut es de Dach, waut de Har jemoakt haft. Un wie woaren ons freien un froo sennen. Un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen. Soo, wie haben aul eene scheene Wienachtstiet jehaut, celebraten. Daut jeef mol eene Tiet, daut Jesus wia opp Ieed jekomen. Eenjemol feel wie ons ladich, wan de Doag äwa sent. Ekj weet goot de Uasoak, ekj jleew, jie weeten uk. Välmol komen wie toop, Wäajen eene Uasoak, un dee eene Uasoak woat utjeloten. Un daut woat sikj endren mank onse Famieljes. Dee eene Uasoak, wäajen waut wie Wienachten celebraten, dee woa wie celebraten. Es daut nich actually domm von ons aus Christen, wie ons daut jefaulen loten? De Weltmenschen celebraten Jesus, dee celebraten Wienachten, oba wie motten von dän stell sennen, waut aun dän jleewen. Enough. Enough. Wan wie wudden brow woaren un sajen, wie wudden dän celebraten aun dän, wäajen waut jie ons jekjräajen haben. Aun dän, wäajen waut jie väajäwen Wienachten to haben. Ekj jleew, dee wudden sikj boolt aula bekjieren. Wäajen waut? Daut wudden opp eemol de Woarheit sennen. Wie kjennen nich irjentwaut celebraten, wua wie nich aun jleewen. Dee wudden eefach sajen, bliew tus. Ooda dee wudden sajen, wie jleewen met junt toop. Wuarom woa wie irjentwaut celebraten met irjentwäm toop, wua dee nich aun jleewen? Dee woaren aunfangen to jleewen. Un daut es wuarom daut fa ons soo deit. Wie freien ons to Wienachten, oba Famieljes toopkomen es soo väl fa ons, wua wie noch soo luren, nu Jesus saul doa gaunz tus woaren. Wie rannen onse Famieljes nich rauf, bloos doa es noch väl missing. Wan wie nich aus Famieljes toopkomen kjennen un toop bäden, Gott lowen un Henj opphäwen, Dankscheen sajen, daut wie kjennen Wienachten celebraten, dan es noch väl missing. Wäajen waut doo wie daut celebraten? Wäajen Jesus. Un von dän saul nich jerät woaren? Oh yes, von dän saul jeprädicht woaren, soo lang aus wie hia Odem haben. Un noch eemol denkjen, hoopen dän 31., daut es Medwäakj. Medwäakj Klock 8 soo owes, dan woa wie hia wada toopkomen. Un John woat ons noch mea von daut sajen, oba wan jie irjentwaut fa Aufjetta haben, ooda irjentwaut, wua du noch weetst, wua Frieheit fält, komm met Erwoaten un saj, daut woat mie nich en de 26 nenschlapen. Doa woa wie, soo aus ekj em nieen Joa nengo, soo woa ekj nie met miene Seel doa nengonen. Un Snack. Kaun Snack metbrinjen. Wie woaren no 12, woa wie noch Snack haben. Wie woaren hia ieescht Aunbädunk haben, Bootschoft, Gott sien Wuat prädjen, buten woa wie Fia haben. Un uk, ekj jleew, daut es jeplont noch Firecrackers, nä? Jo? Kaun metbrinjen, oba wada doa woat Ordnunk sennen, daut jeit nich met irjentwua doa opptodäwren, doa woat Ordnunk mank sennen, soo daut daut nich to Joa stekjt doa noch irjentwaut aun. Un dit Joa woa wie aula oppaussen. Some haben sikj noch jegruelt to woaren, soo daut es nich needich. Un äwent, von doa wieda woat wada, to Medwäakj woa wie Kjoakj haben, Friedach nich. Dan wada Sindach fangt et normal aun. Friedach, woa, nu es Medwäakj, Friedach nich, un Sindach. Daut es wua wie aules trigj to normal jeit un sent dit Joa wada äwa. Soo dan kjenn wie wada normal läwen. Un daut jeit actually scheen, nä? Wie freien ons sea fa dee Doag, oba wie freien ons, wan dee äwa sent. Ekj jleew, ekj weet bloos, woone Menschen sikj nich freien, wan dee äwa sent. Väle. Bloos väle freien sikj nich. Oba de aundre doonen. Because ons mind, wie sent actually jemoakt toom schaufen, daut es Gott sien Wellen. Un wan wie wellich sent toom schaufen, dan frei wie ons aul wada doatoo. Daut wie wada kjennen aun de Oabeit gonen un fresch aun eene Routine aungonen, soo aus wie daut en ons Läwen haben. Un krakjt wan ekj von eene Routine räden doo, dan felt mie bie aun, wie weeten daut aula, wie haben een fisischet Läwen. Un wie jleewen uk aun, dit es wua daut aufrant. Wan onse Kjinja ieescht wada trigj enne School sent, dan daut haben wie wada eene Routine, dan stonen wie opp, dan gonen wie schlopen, dan es Freestikj, Meddach, Owentkost, aules dreit auf, dit es wua wie jewant sent, soo haben wie daut. Oba ons jeistlichet Läwen, jleew wie, brukt nich eene Routine haben. Du kaust bloos doonen, waut du west. Un krakjt doawäajen haben wie bloos, waut wie wellen. Un waut ekj met daut meen, Gott sien Wuat, jieda Dach ons Läwen loten bekomen, soo daut wie gaunz secha weeten, wie läwen bie daut Wuat. Daut Wuat haft mie Läwen jejäft, un daut es bie waut ekj nu läw. Un daut es krakjt met Gott sien Wuat bekjanen. Jieda Dach Gott sien Wuat bekjanen, daut utspräakjen, daut sajen, dit es waut ekj jleew, dit es waut ekj jekjräajen hab, un dit es fa waut ekj sto, un dit es fa waut ekj miene Kjinja wiedajäw, dit es fa waut ekj läw. Un wan wie daut woaren doonen, dan sent wie nich mea onweis, dan doo wie nich aum Saunt buen, dan sent wie aus weise Bua. Wäajen waut, wiels jieda Wuat, daut es eene Sot. Un wan wie daut Wuat seien un spräakjen, dan jeft daut, daut felt opp de Ieed un daut jeft eene Frucht. Un je mea wie daut räden, je mea woa wie daut em Läwen seenen. Wiels de Bibel en Spricha sajcht, soo aus de Mensch denkjt, soo es hee. Soo, un waut wie denkjen, daut rant ut ons Läwen rut. Un wan de Bibel von ons Denkjen un von ons Hoat rät, dee rät von onse Seel. Wie haben een fisischet Hoat, waut ons Bloot pompen deit. Daut helt ons Kjarpa aum Läwen. Wan daut Hoat stonen blift, daut Bloot nich pompt, dan blift et stonen. Daut weet wie. Oba soo hab wie een jeistlichet Hoat, wan de Bibel von een Hoat rät, dee rät nich von dien Hoat, waut Bloot pompen deit. Dee rät von daut Hoat, wua daut Läwen rutrant, un daut es daut jeistelje Läwen. Because de Bibel lieet ons, wie sent doot, wan wie nich jeistelje Läwen haben. Jeit de Kjarpa? Dee deit. Wiels dee haft een fisischet Hoat. Oba wan ons jeistlichet Hoat, onse Seel, wan doa nich Läwen rutrant, dan hab wie bloos waut to dise Welt jehieet. Un krakjt doawäajen es daut soo wichtich, daut wie daut räden, ieeschtens daut denkjen un daut räden, waut daut Wuat sajcht, soo daut daut fisische Läwen uk met Gott sien Wuat oppleent. Väle von ons, wie beläwen meist krakjt aulet selwje, waut de Welt beläft. Met Jelt, met Jesuntheit, met onse ieejne Famieljes, met dän Ehestaunt, met meist krakjt rein aules, kjeen Unjascheet von de Welt. Wäajen waut es daut soo staut aus ons, aus Christen, wäarent wie doot sent? Wie aus, nu, see, de Welt äa Kjarpa läft, un de Christen äa saul oba doot sennen. Un oba soo väl Läwen rant oba krakjt soo auf aus waut de Welt. Un dit es krakjt waut wie nich bejräpen haben, daut wie een jeistlichet Hoat haben. Un daut Hoat es de Seel. Un de Bibel sajcht, waut em Hoat es, daut es waut doa rut rant, daut es waut Läwen rant. Dan rät hee nich von dien blootpompendet Hoat, dan rät hee von diene Seel. Waut doa bennen es, daut rant ut dien Läwen rut, un daut es waut du hast. Un doawäajen es daut soo wichtich, waut ekj well to ons sajen, fa dit Joa, wan wie en 2026 nengonen, eene Entscheidunk moaken, ekj woa opp miene Seel fokussen. Waut es en miene Seel? Kjikj mol, woo du läfst, woo du rätst, woo du denkjst. Dan weetst krakjt, waut doa bennen es. Daut es nich hia bennen irjentwua. En de Welt woat subconscious jestudieet. Dee sajen, daut es irjentwua een subconscious. Un daut subconscious deit aules oppcatchen. Un dan dreit daut Bilda väa, brinjt memories väa. Daut es daut nich dietlich, wiels dee physisch studieren. Oba jeistlich hast du eene Seel. Daut es dien Hoat, waut doa daut Läwen rutjeft. Un daut es, wua aules jehoolen woat. En diene Seel. Von kjlien aun. Waut die jelieet woat, waut die jesajcht woat, waut du selfst deist, daut du deist Entolinj moaken, jieda Moment von dien Läwen en diene Seel nenn. Aules waut du denkjst un sajchst, du moakst een deposit. Du tolst waut en en dien Account, waut de Seel heet. Heet. Un daut es waut doa rut schelt. Un wan wie woaren fokussen, gaunz secha moaken, miene Seel, wan ekj mien Läwen bekjikj, woo daut aufrant, woo ekj mie benäm, waut ekj schauf, waut ekj doo un woo ekj mie oppstal, wan waut passieet, wan irjentwaut jäajen ons kjemt, daut es waut en onse Seel bennen es. Wan ekj saj, haust die fuaz soo oppjeräacht sennen, kjlien bät waut es, dan weetst, daut es en diene Seel bennen. Un wan du haust die soo fuaz Angst woat, daut es en diene Seel bennen. Un daut es krakjt, wua wie Frieheit brucken en onse Seel. Von jieda Dinkj, onse Seel mott jerat woaren, soo aus wie derch em Läwen gonen. Un daut es waut wie wellen fa 2026 fokussen, un daut onse Seelen woaren jerat woaren. Bosich. Aules, du kaust die priefen, selfst bekjikjen, waut doa bennen, waut doa rut fält. Un wan du daut ieescht ensitst, dan lees daut von diene Seel. Dan saj ekj, lees disen Sot. Un dan binj Gott, Gott haft emma krakjt een Jäajendeel von daut. Un dan binj daut dan aun. Un et steit von, saj, toom Biespel, ekj hab soo Trubbel met, wan de finances ieescht soo sitten, woat nich toorieekjen, dan woa ekj soo oppjeräacht. Lees dän Sot. Saj, ekj hab mien Vetruen opp Gott jesat. Ekj binj Gott siene Vespräakjunk aun miene Seel. Seel, du brukst nich Angst haben. Du hast een Vesorja, opp wäm ekj mie velot. Un du lichst soo doll waut äwa de Kjinja. Dan saj ekj, lees dän Sot von wua emma, veleicht daut aun generational, dit es wua du oppjewossen best. Fuaz doll soo een Kjint waut oajch deit. Dan saj ekj, lees dän Sot von miene Seel. Un dan binj dän Sot von de Kjinja waut wieet achten em Läwen. Dee aus eene Seel seenen. Gott sitt onse Kjinja nich aus physische Kjarpasch, dee sitt dee aus eene Seel, wua hee sienen Sän vejäft haft. Binj daut en diene Seel un sajchst, miene Kjinja woaren dän Wieet haben, waut Gott sajcht. Ekj well miene Kjinja soo to dee räden, aus Gott to mie rät. Kaust du die väastalen, wan du eemol waut oajch deist un Gott wudd fuaz uthulen? Fuaz een utfoaren met een dollet Wuat. Wudd wie no Gott komen ooda wudd wie rannen? Wie wudden rannen. Un hia es de Leesunk un de Auntwuat, wua onse Kjinja fa ons rannen. Daut es waut wie jedonen haben. Soo, wie haben daut leesen ut onse Seel. Un de Kjinja uk gonen om Vejäwunk froagen. Un met dee toop dee Sot, waut wie doa aul nenjedonen haben, leesen. Un dan woa wie de Goode nenräden. Un daut es een Fokus haben en ons Läwen, daut onse Seel woat jesunt sennen. Aules, waut nich Frucht brinjt, toom Gott veharlichen, woat ut miene Seel jeleest woaren. Un waut Frucht brinjt, woat jebungen woaren. Leesen un binjen. Wie haben een Schlätel jekjräajen, sajcht Jesus. Toom leesen un toom binjen. Soo, wie woaren daut Goode binjen un daut Schlajchte leesen. Un wie woaren dän Unjascheet seenen aun jieda Dinkj. Finances, nu well wie hia wada trigjbrinjen, jäwen, seien. Wie woaren doa een Unjascheet seenen. Wie woaren en onse Ehe een Unjascheet seenen. Wie woaren en onse Kjinja, aulawäajen enne Kjoakj, Menschen woaren väl schmocka loten. Menschen woaren daut väl bäta haben. Dee sent actually väl bäta aus wie jejleeft haben. Aules passieet en onse Seel. Un wan wie dän Fokus woaren hoolen, en 2026, daut sajcht, beschitz dien Hoat, wiels doa rant daut Läwen rut. Wan wie woaren leesen, beschitzen un daut Goode nenbinjen, dan woa wie seenen, woo wie woaren en Eenichkjeit, en Leew, en Fräd, en Prosperity wausen. Doa es nich een Twiewel aun. Ekj hab kjeen Twiewel aun dit. Ekj sie mie soo secha aus de Herr läft. Daut wan wie daut woaren doonen, wie woaren väl bosja prosper. Un soo denkjen aus Gott denkjt, waut doo wie met Krankheit? Wuarom läw wie opp soo väl Städen noch krakjt aus de Welt? Wan ons waut passieet, dan ran wie seenen aus doa Jelt es toom Doktorien betolen, haben noch nich mol no bäden jefroacht. Daut ieeschte Mol, waut ons en Denkjen kjemt, woat doa Jelt sennen, om dit betolen, waut mie nu kosten woat? Doa es irjentwaut sea onjesundet bie mie, wan ekj soo daut denkj. Daut ieeschte saul sennen, Jesus, du best fa mie jestorwen fa Heilunk. Un ekj woa jeheelt sennen, onen waut bie physisch. Wiels daut es waut Jesus aul jetolt haft. Wie haben Gloowen fa waut Jesus jesajcht haft, es woa. Saj ekj nu foat never mind, Dokta? No. Doa sent twee Sieden. Oba wan daut Numma eent ankjemt, de Dokta, wua es dee, wua es daut Jelt? Dan es something ut. Doa es something ut. Something es ut. Un waut ekj well sajen, wan wie woaren onse Seel beschitzen, dan woat dee uk beschitzt väl wieda sennen von Krankheit, Accidents, waut emma passieren kaun. Wäajen waut well ekj mie soo sitten sajen, wan ekj een Accident hab, dan saj ekj, daut licht enne Welt, yes, dead. Hab ekj noch nie jehaut? Yes, ekj hab. Sie ekj nie krank jewast? Yes, ekj hab. Ekj mott wausen. Ekj saj, kjeen Mensch, dee haft too weinich Gloowen. Ekj saj, dee fält to wausen. Daut es waut ekj saj. Ekj ran kjeen rauf met, wan waut passieet, nu woa ekj die rechten. No. Jesus sajcht, met dän Moot waut du rechst, woat die jerecht. Wan ekj mie woag die to rechten, dan kjemt daut enne Welt aul opp mie nopp, dan hab ekj miene Seel aul nich beschitzt. Dan es doa wua waut ut met mie. Oba waut ekj well lieren es, de Bibel sajcht, wie sent waut? Doot fa de Sind. Wie sent jestorwen met Jesus toop. Woo väl doodje Kjarpasch kjennen noch krank woaren? Kjeena. Un dit mott ons Mindset sennen. Ekj sie doot, ekj kaun nich mol krank sennen. Ekj sie doot, ekj kaun nich mol irjentwua waut läwen, waut mie woat kaputt moaken. Un doawäajen bruck wie eene Routine to haben, Gott sien Wuat spräakjen. Zemorjes, wan wie oppstonen, sajen, 1000 aun eene Sied, 10.000 aun de aundre. Oba mie, mien Hus sent beschitzt unja daut Bloot von Jesus. Jesus sien Bloot es too dikj, om daut doa Krankheit derch kaun, daut doa Sind derch kaun, daut doa Stälarie derch kaun, daut doa Accidents derch kaun. Daut Bloot es too dikj, doa kaun nuscht derchcrossen. Daut es waut wie motten fa Routine haben. Dit jleewen, dit sajen, dit spräakjen, nich kjikjen un Angst haben, woo woat waut passieren. Daut woat, wan wie soo daut doonen. Ooda, wan wie hia somebody es waut passieet, oh, nu sie ekj nich mea safe. Nu feel ekj mie uk onsecha. No, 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 ekj sie een Tither. Ekj sie een Tither, ekj hab Tithers Rights, daut steit jeschräwen. De Herr, dee woat dän kaputt moaken, opphoolen fa mie. Dee mott Routine bekomen. Dit spräakj ekj ut, wan de Angst en mien Läwen nenn well. Fuaz, ekj saj, ekj sie een Tither, ekj hab Tithers Rights. Un wiels ekj un John, John un ekj, wie sent daut Kopp un hee es de Haupt un ekj sie met am. Un onse Famielje, nu jleew ekj uk, nu sent onse Kjinja uk beschitzt, wiels wie daut jleewen. Wan dee noch nur fleeschlich räden, un derch daut, wua daut kjennen opp dee komen, Sind, Accidents, Krankheit, oba wiels wie sent de Puatenbewoaka. Wie sajen no. Wie sajen no. Kjeene Krankheit, kjeen oam sennen, kjeen Lieden, kjeen Stell. Wan ekj von Lieden räd, dan räd ekj von däm Fient sien. Nich von woo ons Kjarpa lieden deit, wan wie doot sent. Ons Kjarpa deit sea lieden, wan wie doot sent. Dee wudd jieren läwen wellen, jieda Dach. Dee jleeft, wan ekj zemorjes oppwak, es dee uk wada oppjewakt. Un doawäajen mott ekj eene Routine haben em jeistlichen Läwen. Daut ekj Gott sien Wuat räd. Un je dolla du daut woascht räden, je dolla jleeft diene Seel daut. Un je fausta es daut. Toom Aunfank, wan du aunfangst aundasch to räden aus waut du bat nu hast, du hast väl doot jerät, ekj ha. Oba wan ekj aunfang aundasch to räden, mien Kjarpa jleeft, fa miene Seel jleeft direkt nich, daut see lieejen. Wäajen waut? Wiels ekj ha ieescht jeloagen, ekj ha daut to Woarheit jemoakt. Ekj kaun sajen, oh, nu sent wie aulemol wada krank. Oh, nu rieekjt daut Jelt aulemol wada nich too. Oh, nu haben see aulemol wada dit jedonen to ons. Oh, nu kjikj, dit docht ekj mie aulsoo. Oh jo, jan passieed latst, docht ekj mie soo, daut kunn to mie uk. Daut ha ekj to Woarheit en mien Läwen jemoakt. Nu opp eemol fang ekj aun to räden, waut de Huagenpriesta rät, dan saj ekj mie, nu saul dee daut lieejen. Un daut feelt sikj uk soo. Hast du daut beläft? Daut feelt sikj gaunz direkt, saj ekj, daut lieejen. Oba wan du daut bloos biem Räden un dan wiest du hia un sajchst du, daut steit jeschräwen. Ekj veloot mie opp Gott. Ekj veloot mie nich opp mien ieejnet Denkjen. Sien Denkjen es hecha. Dan opp eemol fangt daut aun to kjlikjen. Dan opp eemol fangt daut aun Läwen to jäwen. Dan opp eemol fangt daut aun Frucht to seenen. Daut daut schauft, waut Gott sien Wuat sajcht. Un daut es waut ekj well ons Moot moaken. Ut met dankboa 2025 to Enj brinjen. Am bloos lowen un danken. Wan ekj trigjkjikj en mien Läwen, ekj ha sest nuscht aus Dankscheen to sajen derch 2025. Daut es nich een Moment, waut mie aunkaum, to grunzen un ondankboa to sennen. Ekj ha Gott jeseenen jieda Dach. Jieda Dach ha ekj Gott jeseenen. Jieda Dach ha ekj jeseenen, wäa hee es. Un waut wie haben, met wua wie sent, es sest nuscht aus sajen, de Herr haft ons bat hia jebrocht. Un wan de Herr ons haft bat hia jebrocht, nu erwoat ekj noch mea en 2026. Wie kjennen nie nich weinja erwoaten, emma mea. Because wan wie am en de Uagen kjikjen, wan wie sien Jesecht beseenen, un wie kjikjen, wäa hee es, waut seenen wie? Ekj wia jistren soo owes met Jesus toop, bloos ekj un dee. Un ekj saut bloos un kjikjt am em Jesecht un ekj sach sest nuscht aus mol Heilijunk. Bloos mol rein, bloos mol echt, bloos mol Vejäwunk, bloos mol aunjenomen, bloos mol, daut jeft nuscht waut, bloos mol Licht waut nich mol kaun Schauten moaken. Daut es wäa Jesus es. Un een gaunz kjlienet Biespel. Wan du west weeten, woo Leew späat, woo Leew sitt, fa aul dee waut niejebuarne Baby enne Henj jehaut haben, dien ieejnet. Wan du daut ieescht en diene Henj jefst, du kaust die opprechten, du hast die dol jesat, kaust wada denkjen. Un dee jeft, wäa emma dien Maun, ooda de Nurse, ooda de Dokta, dee jeft die daut en diene Oarms un du fangst bloos mol aun to kjikjen. De Finjakjes, de Teeen, de Näs, de Uaren, de Kopp, waut emma du besitst, daut soo perfekt, soo schmock, soo echt, soo rein, aus du die ever waut kaust väastalen. Daut jeft nich noch waut opp dise Ieed aus niejebuarne Baby. Un daut haft noch kjeenmol schlajchte Jedanken jehaut. Daut haft noch kjeenmol Sind jedonen. Daut haft noch kjeenmol doamet Wuat jesajcht. Daut es wäa Gott es. Na, noch väl mea. Un du kaust, wäa weet daut? Ekj jleew, aul dee Mames, dee niejebuarne Baby enne Oarms jehaut haben, de Loft, waut daut Baby rutpusten deit, daut rikjt soo scheen, daut es mol soo echt, un daut es Gott sien Odem. Daut es waut Gott sien Odem es. Un daut es waut wie motten inhalen, daut wie daut opphoolen. Wan du dien Baby bloos mol bekjikjst, wäa kjant dit? Wäa weet von waut ekj hia räd? Daut es soo väl mea aus waut du bejriepen kaust, daut Baby bekjikjen. Daut es soo deep, soo wiet, soo lang, waut kjeen Wuat jeft uttospräakjen, daut motten de Elren selfst beläwen. Jie, dee jie een Baby luren, noch kjeenmol eent jehaut. Du weetst nich von waut ekj räd. Oba wan wie daut ieescht beläft haben, daut es Gott siene Leew. Ekj kaun junt sajen, woo goot Gott jewast es. Ekj kaun junt sajen, woo dicht bie ekj dän feel. Ekj kaun junt sajen, woo sea ekj mie opp dän veloot. Oba daut kaun ekj niemols describen. Daut mott jie utfinjen. Un daut mott ekj utfinjen. Daut es een kjlienet Bilt von een gaunz niejebuarnet Baby. Daut es mol soo echt, waut doa nich jeit met Menschen henjen, wia to sajen, waut et es. Un daut es waut wie aun wellen en de 2026 bloos kjanen lieren. Fa daut wäa hee es. Daut es soo, daut Licht Dach un Dach un Dach, wan du mol steist, wan Firecrackers woaren oppjedäwat. Un dee soo, ekj weet nich, waut dee doonen, gonen hia komen de Läa. Jie weeten, waut daut deit, daut sitt, du jeist nenn to kjikjen. Weetst du, waut ekj meen? Daut woat soo groot un du kaust die soo aunfocussen, soo aus wan du doabennen best. Weetst du, von waut ekj räd? Un daut es wäa Gott es. Du kaust en dän nenn komen, dan bloos mol kjikjen. In awe and wonder, magnifying. Daut es waut du met een kjlienet Baby deist, wan David sajcht, magnify dän Herrn. Daut es waut du een kjlienet Baby deist, wan du daut en diene Oarms helst, du deist daut magnify. Du holst daut soo dicht bie un du kjrichst nich jenuach. Waut deit eene Mama un veleicht een Voda, I'm sure, dee uk väl mol, wan daut kjliene Baby ea schlapt em Bad, du steist bloos un kjikjst. Steist bloos mol un daut Loft felt nich soo rein, daut soo oajch un aules sitt soo schmock. Un daut es wäa Gott es, oba daut es uk woo Gott siene Kjinja sitt. Jesse Duplantis säd, hee säd, Gott haud am jesajcht: "Ekj kom foaken kjikjen, wan du schlapst." Un dan sajcht hee: "Wuarom?" "Na, daut hab ekj von die jelieet, daut es waut du to dien Kjint deist, nu doo ekj uk soo." Gott kjemt kjikjen, wan siene Kjinja schlopen. Because daut es to dän krakjt soo aus ons daut niejebuarne es. Wie sent siene Kjinja, wie woaren emma bliewen. Un hee enjoyt sikj, hee sinjt äwa ons, sajcht eene Bibelstäd. Woo foaken sto wie un wie kjikjen daut Jesecht, daut Baby em Jesecht un sinjen äwa daut? Bloos ut gratitude, ut dankboa, daut something waut wie nich explain kjennen, soo brow aus wie met daut niejebuarne Dinkj sent. Un daut es woo Gott aun ons aunkjikjt. Un daut meent, jie sent doot fa de Sind, jie läwen en Christus. Kaun een dooda Kjarpa irjentwaut aunnämen, waut to dise Welt jehieet? Nuscht. Un hoolt junt doafäa, sajcht daut en Reema. Hoolt junt doafäa. Wuarom sent wie daut doa fa de Sind, doa wia? Wie daut doa? Nich mol veleicht. Soo, dan es daut eene Sind, es daut nich? Es daut eene Sind, oam sennen? Wäajen waut? Wiels daut wia doa nich, ver doa eene Sind opp de Ieed jekomen wia. Wan du nich weetst, waut Sind es, proow bloos waut em Goaden met Adam un Eva toop jeläft haft un waut nu es. Wan daut doa nich wia, dan es daut eene Sind. Un de Bibel sajcht hia en Reema 6, ekj well junt aule challenging, daut Reema 6 vondoag gaunz äwaläsen. Un dan sajcht, dit es waut ekj 2026 sie. Dee sajcht, du best doot fa de Sind. Dee sajcht, du best jestorwen met Christus toop. Sajcht hee, kjeene Sind henjt mea aun, wan du doot best. Daut es met oam sennen, daut es met accidents, daut es met krank woaren, daut es met jieda Dinkj, waut em Goaden Eden nich wia. Daut es woo wie ons hoolen, hia met Christus un en Christus. Jo, daut jestorwen, wudden see dan sajen. Oh, doa frei wie ons aul too. Jestorwen es fa ons Jewenn. Daut es Jewenn fa mie. Ekj well nich han, dee saul de Doot hia opp Ieed noch wajch sennen. Dee saul nich, dan mott ekj hia bliewen. Ekj well nich. Daut eene eensje well wie nich mol han, daut daut uk saul hia wajchjenomen sennen. Wäa well met Sinda toop, met disen Kjarpa fa aule Eewichkjeit läwen? Kjeena. Wie freien ons, daut de Doot noch kjemt. Wie freien ons, daut de Doot kjemt. Kjenn wie daut sajen? Ekj kaun. Ekj frei mie, daut de Doot kjemt. Dän well ekj nich loos sennen, soo lang aus ekj hia opp dise Ieed met Sinda toop läw. Ekj well miene Famielje, Frind, Nobasch, aules ieescht mol jerat sennen. Oba aul dee aula, waut Jesus nich well, ekj well nich fa aule Eewichkjeit met dee toop läwen. Daut es een Kaumf fa mie. Dee sent jäajen mie. Dee schaufen jäajen mie. Un de Fient well wie loos sennen, sajcht de Bibel. Soo stoawen well wie. Oba aul daut aundre es dient, daut es mient, waut em Goaden wia. Wiels daut es de latste Adam. Soo, jie kjennen oppstonen, wie woaren de Bibel utspräakjen. Gaunz von väaren bat hinjen. Wäa es reed? Malakau 3:10. Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit en Jesus sienen Nomen. Fa dän Seia, 2. Korinta 9:6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, Lukas 6:38. Jäft, Un junt woat eene goode Mot doljedrekjt, toopjescheddat, un äwavoll enne Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die, daut du best, wäa du sajchst, daut du best. Du best, du wieescht un du kjemst. Du wieescht doot un du läfst. Du best daut, wua wie ons opp veloten kjennen. Du hast ons vesproaken, tru to sennen, un wie seenen daut, wan wie trigjkjikjen en 2025, du best jieda Dach tru jewast to dien Wuat. Du best jieda Dach de Leew jewast, wua wie no sochten. Du best jieda Dach bie ons jewast, hast ons niemols een Waisenkjint jeloten. Hast ons jieda Dach Odem jejäft, daut wie wada kunnen onse Henj opphäwen un die lowen. Hast ons jieda Dach die selfst väajestalt un jesajcht: "Ekj hab daut aula jedonen. Ekj hab aules jeschauft fa die." Dankscheen, wie danken die doafäa, Jesus. Wie danken die, daut du dän Seier hast daut Sot jejäft toom seien. Wie danken die, daut du uk fa de Oame utjestreit hast, soo aus de Bibel sajcht. Wie danken die, daut du hast ons een Principle jejäft, wua wie kjennen no läwen, wua wie ons kjennen opp veloten, daut et schauft, wiels du sajchst, dien Wuat woat nich vegonen. Wan noch aules, Himmel un Ieed woaren vegonen, oba diene Wieed woaren nich vegonen. Soo daut meent, wie kjennen ons opp diene Principles 100 Prozent veloten. Un doawäajen doo wie, un doawäajen jleew wie, doawäajen näm wie een profeetischet Wuat. Wie komen met ons Jelt un wie häwen daut ver die opp un danken un bäden die aun. Wiels daut kjemt von die. Du sajchst, aul daut Golt un Selwa, cattle and hills, daut es dient un du hast ons daut jejäft. Wie danken die doafäa. Un wie priesen die, wie lowen die fa wäa du best. En Jesus sienen Nomen. Amen. Nu es Jeläajenheit fa am. Un komm ons met daut aus een Worship, aus eene Aunbädunk. Em Gloowen aun Christus Jesus. Waut säd hee? Willi, haud ons een Profeet jesajcht? Dee haud jesajcht met, oh jo, krakjt, nu weet ekj, felt mie bie, dee haud jesajcht, du motst met de Bibel un daut Schekjbuak no de Kjoakj komen. Hee haud jesajcht, daut Schekjbuak es krakjt soo wichtich aus de Bibel. Wäajen waut es daut soo, daut daut krakjt soo wichtich es? Because wan wie ieescht von daut loos sent, daut es wanea dit Läwen bekjemt. Daut es eene jewaultje Krauft, wan wie ieescht nich mea ons aun daut hoolen, daut nich mea ons Gott opp dise Ieed es, daut es wanea dit Läwen bekjemt. Soo, wie wausen. Amen. Soo, nu näakjste sent wie bie de Bootschoft von Apostel John. Jie kjennen mie halpen, dän welcome hia opp de Stage. Halleluja. Wäa es aula jesäajent aul? Come on. Wuarom sie jie trurich? Waut, es jie Angst, 25 woat vegonen? Denkjt aun, wan de 5 vejeit, dan kjemt de 6. Bloos wan jie Angst haben, daut daut äwajeit, weet jie? Wäm haft Angst fa daut? Wäa freit sikj fa 26? Come on! Yes, wan wie daut freien, wan wie daut jleewen, 26 haft waut bätret. 25 wia goot, 26 es bäta. Amen? Soo, ekj well junt opp ieescht Moot toospräakjen. Wie haben rein aula opp dise Ieed some Dinja, wua wie ons haben met aufjeschwient un romjeschwient un toopjeschwient en ons Läwen. Un ekj well, Milton took opp mienen Kopp. Denkjst du, dee Mensch, dee woat. Ekj weet, ekj saj, doch, ekj hab uk. Soo, weet jie, ekj well junt sajen, wie haben aula met Dinja, haben wie ons aufjejäft, waut nich goot es en ons Läwen. Un ekj well junt Moot toospräakjen von nu bat Medwäakj. Daut jie woaren tus junt bedenkjen, waut jie beläft haben en jun Läwen. Un jie woaren sajen, wan ekj irjentwaut en mien Hus bennen hab, waut nich goot es, waut nich rajcht es, wua ekj mie hab met aufjejäft, waut nich en mien Läwen saul sennen, daut du daut Medwäakj woascht brinjen un du woascht sajen, ekj woa daut vejlieren. Daut es mie krakjt endoont, daut een bät kolt es. Oba wan du daut hast jeworshipped, dan es daut nich rajcht. Waut meen ekj met daut? Daut jeft Statues von Menschen, dee haben de Menschen oppjestalt, nich om irjentwaut. Eenje doonen, väle Menschen doonen Buddha aunbäden. Väle Menschen doonen aundre, dee bäden aun. Un eenje bäden Maria aun. Maria fält krakjt soo needich Jesus aus die un mie. Maria mott uk jerat woaren. Wan du irjentwaut hast, daut du sajchst, hia, Kulissen, dit well ekj nich brinjen, dit well ekj nich wellen vebrennen, ekj well leewa eenen aundren daut wellen jäwen. Dan well ekj die mol eenen Bibelvarsch hia sajen, waut passieren deed en de ieeschte Kjoakj, wan wie doa haben de ieeschte Kjoakj sennen. En Aposteljeschicht 19, Varsch 19 un 20, doa sajcht daut, Paulus deed prädjen un prädicht to de Jemeent doa. Un sajcht: "Brinjt aules, waut jie haben met Zaubarie junt aufjejäft. Brinjt daut han. Wie woaren daut vekjlären." Un woo väl wieet Gleewje vekjlären deed? Kjenn jie Google nu seenen. Woo väl Jelt wieet Gleewje vekjlären deed dän Dach doa? Dit wia de ieeschte Kjoakj, waut see wudden veleicht sajen, daut wia eene oame Kjoakj. Ekj wudd sajen, dee haud veleicht nich väl. Dee brochten Jelt, dee brochten soo väl Dinja toop, daut wia een Selwastekj, wan jie nu daut wudden sajen, daut see bie 78 bat 79 Dolla wieet. Un daut sajcht, daut een 50.000 Selwastekja wieet, vebrenden dee doa. Daut es 3,9 Million Dolla, waut dee doa vebrenden deeden. Soo väl wieet wia doa, waut dee dän Dach doa vebrenden deeden. Wan du jleefst, dee es een waut to schod. Ekj well nich sajen, du sust die nich een Truck brinjen, oba wan du dän brinjen deist, dan woa wie aunstäakjen. Mie es nuscht mea to schod opp dise Ieed. Wan daut een Gott es opp dise Ieed bekomen, dan woa wie vekjlären. Ekj saj, wie aus Kjoakj, wie motten aunfangen soo sennen aus de ieeschte Kjoakj noch emol es. Daut ons nuscht opp dise Ieed to schod es. Un sajen, wan daut mien Gott es, dan woa ekj vebrennen. Because daut es nich mea mien. Un weetst waut, ekj well junt sajen, daut woat nich een niea Truck sennen. Jeweenlich weens nich. Oba daut wieren Bieekja dan, doa hauden Dusende, Dusende, Millionen Menschen wieren rikj jeworden wäajen Bieekja. Daut een Bieekja schriewen von woo du must Jeista aunbäden. Un weetst waut, vondoag dän Dach, woo groot daut es? Doa sent New Age vondoag, dee spälen met Dinja, waut du nich mol jleewen deist, waut hia. Un weetst waut, doa sent väle Dietsche bie. Doa sent väle Spaunische bie. Un wie motten sajen, toom Enj brinjen. Wan du soone Koaten hast, waut see Koaten jeläst haben, un woo see dee henjläsen, daut, een Dinj, waut du hast, wan du tus irjentwua Steena hast, daut jeft Menschen, dee haben Holskjäden met Steena doaraun, dee haben dee aunjebät un sajen, wan ekj disen Steen aun hab, dan hab ekj Jlekj, dan hab ekj Säajen. Weetst waut, brinj de Steena hia han un wie woaren seenen, waut et lieren woat. Ekj well die sajen, doo daut. Du woascht Säajen en dien Hus haben. Hab waut du hast, soo, daut sajcht Dream Catchers. Dit haben Dietsche, wie wieren latst bie een Stoot trigj bie eene dietsche Lied. Un dee haud sien Hus voll Dream Catchers, sien Hus. Un dan sajcht hee, waut jleefst du von dit? Ekj saj, daut es demonic. Dan sajcht hee, dan woa wie daut vebrennen. Dan hool wie daut aula rauf, un daut wia dan sien Decoration. Dee haud eene Stow, daut es, dee sach, daut sach schmock, oba Dream Catchers, daut sent, daut wudden Indians brucken, dee sikj, ekj wudd jlikj mol een Bilt nodachen. Kjenn jie schwind een Dream Catcher Bilt nodachen? Een Deel von ons weeten nich, waut daut es. Ekj well junt bloos vetalen, met Moot to spräakjen. Wan de ieeschte Kjoakj daut deed, dan sent wie de ieeschte Kjoakj, wie woaren daut uk doonen. Un wie deeden, de Onkel, dee säd, wan daut Aufjettarie es, dee hauden dree Kjinja. Dee woaren een Dach hia noch Testimony met sharen, dee sent nu en Kanada. Oba dree Kjinja, dee hauden tus Demons sajen dee bie. Dee sagen opp eemol haustich, doa wia eene Stow, doa jinkj Dieren too, doa jinkj een Wuat, ekj weet nich, waut aules doa aunjinkj. Oba daut Hus jinkj aule Sorten Dinja aun. Un sajcht, dan kjeem maun aun ons Hus un bäd fa ons Hus. Un dan wieren dise Dinja doabie, daut wieren Dream Catchers, nanen see dee. Un weetst du waut, wan daut en dien Hus bie hast, un du hast, du weetst nich wuarom. Weetst du wuarom dee Power haben, dee Dinja? Because dee sent äwa jebät worden, un dee haben dee Satanisten aula toopjekomen un sajen, dit woat een besondra Ekj haben, un von besonda, wan dee en christliche Hemden woaren bie sennen. Un wie aus Menschen, wie weeten veleicht nich, wuarom daut en ons Hus soo es. Jeweenlich, wan een Hus demonic bie es, doa es somebody bie, waut de Frieheit haft, dee demonic Act bie to doonen. Daut kaun derch veschiedne Dinja sennen. Un wan du daut nich jleewen deist, dan läw met dee toop. Ekj well nich. Ekj well nich, okay? Soo, ekj well brinjen, waut emma ekj weet, ekj weet, ons Hus es rein, oba wan ekj von dee met werkj, waut irjentwaut seenen, dan woat hia uk sennen. Wan doa Movies sent, waut du weetst, waut doa irjentwaut jedonen haben, dan brinj dee Movies met un vebrenn dee hia. Dit sent Dream Catchers. Menschen doonen dee aus een Decoration han, toom Schmock loten. Un dee weeten nich, waut doahinja es. Dit han Indianer jedonen, daut wieren, waut en Kanada Indianer wieren daut sea väl, dee wieren, wan see wieren en Wilt nenn gonen, un dan wieren see doa bennen, wieren see dit aula, wieren see aula soont dit aunhan, un dee wieren aula opphenjen, un dan wieren de Jeista enloden. Dan wieren dee bäden, daut Jeista sullen met an toop sennen. Dee sullen Dinja an jäwen dit Joa. Dee wieren Jeista enloden fa äare Kjinja. Dee wieren Jeista enloden fa waut doa sull sennen. Un dan brochten dee soont dise Dinja. Weetst du waut? Dan jleewen see, doa wia Power doahinja. Weetst du waut? Äwa eene Wajch, doa es Power doahinja. Because dee bäden dee aun. Ekj saj, Christen, wie haben foaken soo weinich, daut wie nich mea jleewen, daut de demonic es. Du weetst, es daut sea wichtich, daut du, waut du jleewen deist, rajcht es, daut uk oppstalen es. Wuarom jleew ekj daut? Jo, väle Menschen lachen äwa wie mien Star of David. Dee sajen, daut jeft nich mea soon Star. Oba weetst du waut, ekj jleew dolla aun Star of David aus Star of Demonic. Eenje jleewen, wie sullen nich Israel äare Flagg han. Un dee han noch tweemol, kjeenmol ieeschte Chronik jeläst, dee han noch kjeenmol tweede Samuel jeläst. Un dee han uk definitely kjeenmol Moses 27 jeläst. Dee han uk waut jeläst, dee weeten nich, waut daut es. Oba ekj well die sajen, Actions han, doonen demonic Menschen väl, väl dolla aus Christen doonen. Un doawäajen well ekj junt sajen, wie haben Actions han. Un wan jie dise Dinja han, daut wia bloos een Dinkj von dit, oba du woascht een Dinkj seenen. Doa sent Menschen, dee haft kjeena dee jesajcht, daut en äa Hus irjentwaut demonic es, dee han daut selfst enjeworden. Dee opp eemol haft jesajcht, dit Dinkj es mie onmaklich. Wan ekj dit aunkjikjen doo, daut es mie onmaklich. Weetst du waut? Dan es something doahinja. Besonda wan du no Gott sieekjen deist. Brinj daut hia han, wie woaren daut vebrennen, wie woaren Gott lowen fa woo goot hee es. Wan daut en de ieeschte Kjoakj haft 3,9 Millionen Dolla jebrocht, ekj meen nich jebrocht, jekost, dan wudd daut fa die un kjeem veleicht 20 Millionen kosten. Wan Menschen wudden utbrinjen, waut see hauden. Weetst du, un eenjemol, ekj saj mol, wan wie some Dinja Beeset hauden en ons Läwen, dan docht wie soo, nu steit daut vebrennen, woo bäta sent noch aundre daut hia, dan kaun daut oppbruken. Ekj weet nich, waut ekj jedonen hab. Oba wie han. Weetst du waut? Dan doo daut leewa vebrennen. Wan du daut nich jleefst, daut es goot fa die, dan doo daut vebrennen, daut de aundra daut nich kaun noch met läwen. Okay. Some kjliene Dinja. Weetst du waut? Nu well ekj die noch sajen. Wan du nu sajchst, John Paul, ekj jleew aules es demonic. Weetst du waut, John Paul jleeft, daut du een Heiljen Jeist hast un daut du met dän Heiljen Jeist hia daut selfst Hus woascht stoakj bäden. Oba ekj well die bloos Moot toospräakjen. Daut es wäa ekj sie. Un daut es wäa ekj wieda woa sennen. Come on, in Jesus' name. Okay. Wie seenen ons hia Meddwäakj. Un nu es de Bootschoft derch. Dise. Nu woa wie de aundre aunfangen. Okay. Waut? John denkjt hia een poa Dinja nich. Okay. Dee woa ekj jlikj to sajen. Wan daut nich ne Fru es, felt daut nich bie. Doa sent Dinja, soo waut aus von doa, wua ekj kom, wua ekj oppwoss, doa wieren Ierenkjleeda. Hia sikj daut wäm bekaunt, Ierenkjleeda. Un de Mets, waut du must opphan, om no de Kjoakj, de Kjleeda, waut du must aunhan. Doa es soone sea groote Wicht oppjelajcht, daut jeft aul Menschen, Christen, dee sent aul lang Christen, oba dee woagen sikj de Kjleeda nich to vebrennen, uk nich de Mets. Dee jleewen actually opp iernst, wan see daut wudden doonen, doa woat waut doamet passieren to an. Un dan es gaunz secha, daut dee wudden vebrennt woaren. Because dan weetst du aul, doa es waut demonic attached to you. Wan daut Kjleet, wan ekj daut woa opriemen, daut dan waut Schlajchtet to mie woat passieren, dan weetst du aul, daut es demonic hinja. Ooda de Mets, waut du must om no de Kjoakj han, wan du Angst hast, dee opptoriemen, dan woa ekj dee leewa wajchjäwen, oba weetst waut, dee leewa een poa Mol vebrennen. Aus ekj dee Openboarunk mol kjrieech, ekj wudd han jlikj een poa Mol to vebrennen. Oba daut jinkj bloos eemol. Un doawäajen well ekj ons bloos, wan jie online sent, jie woagen junt daut noch emma nich. Doo die loosmoaken von daut. Aules waut Aufjettarie es, because wie motten daut aunhan. Wan wie daut nich aunhan, dee wudden schlajcht räden äwa ons, ooda wie wudden nich mea welkom en de Kjoakj, ooda ne Fru, wan dee nich meist waut soo aum Kopp haud, wan dee ieescht befriet wieren, dan nanen see dee ne Struns. Wäm hieet sikj daut bekaunt? Daut es waut dee jenant woat. Sitt bloos en ne oole Struns, säden see dan. Weetst du waut, es demonic. Vebrennt daut, oh jo, wan too lang dee bie mie wajch, dee von dee. Waut noch wua es. Ekj jleew, hia bie Wortel kjennen see han. Oba ekj haud Joaren, wia ekj aun Christen lieren, daut aule wajch, wia ekj mie daut nich wajch to schmieten. Opp eemol wia de Dach doa. Lot dit dien Dach sennen. Wan du die daut noch nich woagst, lot dit dien Dach sennen. Franzendieekja, Metsen, Faltenkjleeda, schwoate un brune. Oba en de Hal nenn met daut, en Jesus sienen Nomen. Nu woascht du fa een fresche Faltenkjleeda kjeepen. Un vondoag kjemt wada eene niee Mood met Faltenkjleeda. Hab jie daut jeseenen? Wie wieren een Rossband, wie wieren dee schmocke Faulkjleeda-Band, wie fungen meist aun fein to loten. Okay. Daut es jo von eene niee Mood, nä? Oba ekj well junt sajen, aules waut jebungen es, wua jie han irjentwua een Aufgott met aunjebät, oba enne Hal nenn, soo aus Anna, oba sea bosich. Un wan du dan west fa eene schmocke schwoate Metz kjeepen, to de Kjoakj komen, dan saj die, wua eene fresche schmocke Metz haben, oba weetst du waut? Dan woascht du nich mea toom aunbäden. Oba ekj, daut, okay, in Jesus' name. God is good! Yes! Hab ekj too hunjsch jerät? Boah, daut ons nich. Buße woa ekj doonen. So, yes. Okay, nu woa wie wieda gonen. Ekj well junt vondoag jun Kjarpa met reed moaken. No mien Toop. Un wan ekj dee well reed moaken, von waut jlikj woa ekj dan räden? Weetst du, feelt sikj eefach soo, wan eena von Fausten rät, daut jeit jlikj enne Kjnakes nenn, soo aus wan eena doa een Jehit kjricht, soo aus wan eenem sien Fleesch mott stoawen, soo aus wan irjentwaut doot jeit, like, irjentwaut oajch jeit, dit es nich rajcht, dit es oajch, weetst du, daut es uk soo, nich? Daut jeit hia nenn. Oba ekj well junt vondoag een poa Wieed sajen, Fausten es kjeen Bemus. Fausten kaun jieda eena, wäa emma dee well. Fausten es een fria Well. Oba wie seenen daut emma wada, doa stunden Gruppen sikj toop un deeden fausten, doa wia schentlich väl Krauft doahinja. Doa passieren groote Dinja. Soo ekj well die bloos eent sajen, wan die die grulen deist fa fausten, ekj uk. Wan die et nich scheen jeit fausten, mie uk nich. Wan die et schlajcht jeit, nich äten, mie daut uk. Soo sent wie opp dänselwjen Stoopboom, soo dan woa wie wieda gonen. Soo, ekj weet daut, mie perseenlich, mien Läwen, ekj hab sea väl un sea Angst jehaut fa dit. Un even de latste poa Wäakj, wan wie foaren dan, oba ons Hus jistren irjentwaut, un dan säd Jonas, ekj uk well, jistren fuaren wie noch wada, dan feeld ekj mie soo, ekj saul nich äten. Wuarom? Wiels mien Kjarpa moakt sikj reed fa dit. Wan du nich jleewen deist, miena deit. Because dee weet daut, daut mott dit, dee weet daut aul. Wan ekj John woll waut jesajcht hab, dee woat fa 21 Doag nich fräten. Weetst du, eenjemol es et bie die noch fräten. Dee weet daut, dan woat hee daut uk moaken. Because daut weet hee aul soo väl, daut hab ekj dän aul jelieet. Oba weetst du, es daut schwoa, yes, daut es. Oba ekj well junt vondoag eent sajen, jie sellen opp iernst nich soo denkjen, dit es nu een Jesaz, ooda dit es een Bemus, un wan jie et nich woaren doonen, dan sent jie een kjlien bät weinja aus aundre. Jie sent nich. Wan jie woaren, dee Doag waut ekj faust, jie woaren irjentwua Steak äten. Oh, oba ekj woa mie metfreien, wan du Steak äten deist. Wiels ekj well han, dit saul fa dien Goot sennen. Dit saul nich fa mien Goot sennen. Oba ekj well junt vondoag een kjlien bät Moot toospräakjen. Wie seenen enne Bibeltiet, daut et sea wichtich wia. Moses, dee haft jefaust fa 40 Doag, daut hee eene Auntwuat kjrieech un daut hee de 10 Jeboten kjrieech. Elijah faust fa 40 Doag, wan hee kjleef ut von Jezebel un rand un faust fa 40 Doag. David faust, wan am daut schlajcht jinkj, daut Saul wia jestorwen. Hee faust fa mearere Doag un truad äwa waut passieet wia. David faust opp eene aundre Städ, wan hee jesindicht haud, nu wia een Kjint jebuaren, derch daut de Sind hee jedonen haud, un daut Kjint wia krank, un hee faust un säd: "Mucht Gott mie doch kjieren, wan ekj fausten un bäden doo, daut hee doch mucht dän Strof von mie wajchnämen, daut daut Kjint nich woat stoawen." Un guess what? Daut Kjint storf. Un daut Kjint es jestorwen, wia, waut jleew jie, deed David? David stunt opp un jinkj äten. Hee faust un hee säd, hee wull eene Auntwuat han. Nu sach hee, daut hee wia jestorwen, nu stunt hee opp un jinkj äten. Un Queen Esther faust fa dree Doag, daut daut Nation sull jerat woaren, daut de Juden nich sullen doot jemoakt woaren. Guess what? Gott beauntwuat daut. Doa passieren groote Dinja aun Fausten. Soo, ekj well die bloos sajen, Fausten kjennen veschiedne Dinja sennen. Doa kaun eene Auntwuat sennen fa dien ieejnet Läwen von Gott. Doa kaun eene Auntwuat sennen fa diene Generation, wua du bennen best, von Gott. Doa kaun eene Auntwuat sennen, daut dien Launt jeheelt woat. Un doa kaun eene Auntwuat sennen fa Dinja, waut jäajen die es, daut daut mott bräakjen. Un wie seenen daut, Jesus faust fa 40 Doag, daut sien Ministry unja Krauft wia, waut daut met Krauft toop gonen deed. Jesus bruak Dinja en de 40 Doag. Paulus faust en 2. Korinta 11 Varsch 27, 1. Korinta 7, 5, wie sagen, daut Paulus deed fausten. Daut wia, wua wie sajen, de ieeschte Kjoakj, Cornelius deed fausten. Un dee deed fausten, even wan hee noch nich mol een Vestentnis haud jekjräajen, waut hee deed, oba Gott, dee hia horcht daut, wan dee deeden. Un de ieeschte Kjoakj deed fausten. En Aposteljeschicht, dän 13. Kapitel, doa deed hee fausten. Soo, dit es bät, wua wie daut seenen doonen, daut een Deel Menschen haben jefaust en de Bibel. Un hia es nu eena, dee, ea wie wieda gonen, dan, ekj well junt bloos sajen, Jesus siene Wieed wieren dit. En Matäus 6 sajcht hee: "Wan jie fausten, sell jie nich soo lange Jesechta moaken, soo aus de Heichla, dee vestalen äare Jesechta, daut Menschen seenen sellen, daut see fausten. Ekj saj junt de Woarheit, dee haben äaren Loon aul wajch." Weetst du, dit wieren Jesus siene Wieed. Jesus säd nich, wan opp eemol irjentwäa fausten deit, dit es waut jie doonen. No, hee sajcht, wan jie fausten doonen. Waut meent hee met dit? Jie woaren fausten. Hee sajcht to siene Jinja, to siene Menschen, waut hee lieren deed, sajcht hee, jie woaren fausten, oba wan jie fausten doonen, dan well ekj han, dan sell jie nich soo aus de aundre deeden. Jie sellen eene aundre, jie sellen eene niee Generation sennen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie ons Moot toospräakjen doonen met dit. Väle Menschen sajen, soo es dit, du woascht nich sellen von Fausten räden, daut es een secret thing. Weetst du waut, dee Menschen, waut nich von Fausten räden doonen, dee doonen daut nich fausten. Daut es waut ekj saj, woa. Dee Menschen, waut nich von jäwen räden doonen, dee doonen nich jäwen. Jesus deed fausten, Jesus rät von fausten. Jesus deed jäwen un Jesus rät von jäwen. Wuarom? Wiels hee säd, ekj mott miene Kjoakj daut lieren. Ekj mott miene Menschen daut lieren. Wuarom säd hee, saul de linkje Haunt daut nich aunwoaren? De linkje Haunt wia de Welt. Hee sajcht, de rajchte saul daut weeten. Wäa saul daut weeten? Dee, waut met am toop gonen deed. Daut es aundasch, wudd nich oppjeschräwen sennen. Du un ekj sellen daut weeten. Wie Menschen wudden dit sajen, wan du jäwen deist, daut saul kjeenmol wäa weeten. Ekj well die sajen, wan daut kjeenmol wäa wist, dan wurscht du kjeenmol Moot haben uk to jäwen. Ekj weet et noch soo kloa, daut Velar eemol sajen deed, sajcht hee, daut es dit. Wie haben aus Kjoakj, sajcht hee, wie jäwen 100.000 Dolla, wie aus ekj un miene Fru jäwen aun onse Kjoakj, sajcht hee. Wäajen wie wisten daut, wie musten een Sacrifice jäwen to onse Kjoakj. Dan docht ekj daut soo, wan et bie dee mäajlich es, dan es et bie ons uk mäajlich. Un dan sajcht hee, aus see jejäft un stoot see wieda, wie sellen, wie komen 1 Million Dolla brinjen en äare Kjoakj. Waut meent daut? Daut haft hee, hee brinjt daut rut, daut de Menschen Moot haben, daut uk to doonen. Jesus deed Dinja soo, daut de Menschen daut uk sellen kjennen doonen. Amen? Soo, doawäajen well ekj von Fausten een kjlien bät räden, daut wie aus Menschen nich woaren ut Angst em Fausten nengonen. Wie woaren met Krauft em Fausten nengonen. Un wie woaren daut derchfieren. Daut ieeschte, waut ekj die well sajen, 2026, daut sajcht, tracht ieescht dit no daut Rikj Gottes un daut äwaje woat junt aula toofaulen. Un ekj weet selfst noch nich, woo fein daut schauft, met ons Kjarpa no daut Rikj Gottes to trachten, aus met jäwen un met fausten. Daut beides, jleew ekj, es daut stoakjste, waut Christen kjennen äa Läwen oppleien met daut Wuat Gottes. Amen? Ekj jleew, jie weeten daut rein aula. Ekj weet, mien Läwen haft soo veendat von dän Dach, waut ekj daut deed. Mien Kjarpa haft gaunz must veendren. Mien Kjarpa es nich mea the same von dan, waut ekj mie hab mol aufjesajcht un säd, ekj mott fausten. Un daut es sea interessaunt, wan wie läsen dan en Reema 12:1. Daut sajcht es dit: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk june Kjarpas Gott to jäwen, aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen. Ons Kjarpa saul hanjejäft sennen. Ons Kjarpa saul daut doonen, waut Gott von ons well haben. Soo, dit es een goodet Bewoakj, daut jie daut kjennen doonen. Un nu well ekj junt bloos sajen, poa Dinja well ekj die gaunz kloa moaken hia bie. Wan du eenen hast, mau Frues, waut doa pregnant sent, ekj wudd nich toroden, daut jie fausten sellen. Frues, waut de Kjinja besorjen, ekj wudd nich toroden, daut jie fausten doonen. Wan du eene Krankheit hast un dee, sie es mol jeheelt, ooda een Wuat, oba bitte, du kjrichst daut kloa tweschen die un Gott. Go nich met miene Wieed un saj, oh, jana säd, ekj kaun fausten, nu woa ekj daut doonen. Weetst du waut? Doa sent Fausten, doa sent Dinja hinja, doa motst du kloa kjrieen tweschen die un Gott. Doo nich, wan ekj hia waut saj, un saj, nu mott ekj daut doonen. Doa sent Dinja, mott sajen, wan Mensch soo eene Zockakrankheit haft, wan du nich jeheelt best von Gott, go nich bloos wäajen miene Wieed un saj, du woascht fausten gonen fa 21 Doag. Du woascht Dinja doonen en dien Läwen. Hab daut kloa en dien Läwen, waut du woascht doonen, okay? Oba daut näakjste, waut ekj die saj, wan du Koppwee hast, wan du fausten deist, ekj uk. So, don't worry. Wan du die een bät dieslich feelen deist, wan du fausten deist, don't worry, daut hab ekj uk. Wan daut schlajcht jeit fausten, don't worry, ekj hab daut uk. Doa sent some Dinja en dien Läwen, dee motst du äwa sajen, dee woascht du derchfieren. Un doawäajen well ekj die sajen, wan wie wellen aunfangen met dit, wie wellen 21 Doag fausten, bäden aus Kjoakj, well ekj die sajen, moak die kloa, waut du west. Schriew die daut opp. Wan du daut oppjeschräwen hast, dan fia daut derch. Wiels daut es sea funny. Wan du fausten west, ekj weet nich, woo junt daut deit. Oba mott sajen, du deist fa 21 Doag fausten. Du hast et nich oppjeschräwen, du hast et nich soo kloa jemoakt. Daut hieet sikj krakjt soo en 10 Doag wieda, Gott sajcht, du saust äten. Like, daut hieet sikj krakjt soo. Wan du bäden deist, du hast dee Vision von Steak. Like, du bätst, doa komen dee groote Käfa, groote Schwien, groote Kalwa. Daut sent dee aula to äten, weetst du? Daut sent dee aules to äten, waut du sajchst. Du weetst, waut ekj die saj. Moak die kloa, waut du west fausten. Woo du west fausten, schriew die daut opp, fia daut derch. Because doa tweschen 1 bat 21 kaun irjentwaut passieren. Doa kaun die soo Dinja passieren, daut jleefst du nich mea, waut doa en die bennen es. Like, ekj kaun sajen, wan du dee 21 Doag woascht, du motten diene Kjinja apologies froagen, wan du best doll jeworden, onmols. Du woascht motten Dinja veleicht lenjs dän Highway foaren, something, un om Vejäwunk froagen, du hast am väajedreit ooda dän utjebrellt, veleicht. Because dee 21 Doag kaun en dien Läwen irjentwaut passieren. Oba weetst du waut? Daut es fa een Fein, wan wie motten Dinja derchbräakjen nu. Don't worry. Komm met. Un wan die met dän Hauls stäakjen deit, dan sajcht veleicht, ah, uk aul. Weetst du waut? Don't worry. Someday, jo, waut ekj bloos well sajen, waut passieet, okay? Bliew met aule von Menschen wajch, hool die met aule wajch, saj ekj, woa daut derchfieren, em Nomen von Jesus. Jo? Okay. Ai, ai, ai. Fausten es een spiritual sacrifice, oba daut es physically ekj. Un dit es waut ekj en mien Läwen see, waut sea väl Menschen nich vestonen kjennen. Wuarom saul een Christ fausten? Because een Christ mott sikj oppjäwen, toom dee daut kjrieen deit, waut doa reed es fa die. Ekj jleew, daut doa es sea väl reed em Himmel, oba ekj kaun daut nich doonen, wäajen du un ekj em Stich sent. Fausten doo wie nich irjentwaut von Gott de Meenunk, daut hee ons saul jäwen. Fausten doo wie nich Gott väasajen, waut hee saul doonen. Fausten kjrie wie nich mea von Gott. Fausten kjricht Gott mea von ons. Dit mott jie bloos gaunz kloa haben. Du woascht nich schlemm, daut Gott die saul irjentwaut jäwen un ver dän leiden un sajen, Gott, du, yes, daut kaun eena wajch sennen. Esther, dee säd, wie woaren fausten, wie woaren ons Nation sennen jerat woaren, gaunz vesecha. Oba ekj well die sajen, go nich soo stoakj un jleew, wan du woascht 21 Joa jefaust sennen, dan woat Himmel opp Ieed sennen. Von doa wieda woascht du Millionär sennen, du woascht Lamborghinis foaren, du woascht Boats haben, du woascht Private Jets haben, du woascht aules haben. Weetst du waut? Cuidado, okay? Ekj hab daut jeprooft. Jo, daut kaun eemol sennen, wan du woascht 21 Joa jefaust sennen, dan woat de Diewel die komen entjäajenkomen. Dan woat hee to die vetalen, soo aus hee to Jesus deed. Wan du 40 Joa jefaust hast, dan kaun veleicht krakjt doa, kaun de Diewel aunkomen, woat sajen to die, wan du Gott sien Sän best, wan du nu aul 40 Joa jefaust hast, nu proow mau eemol rauf to hupsen, nu woascht du aules haben. Dan motst du kloa sennen, sajen, daut Wuat sajcht oba, ekj saul nich Gott vesieekjen. Doawäajen es daut wichtich, daut du woascht fausten un met Gott toop sennen. Un du woascht lieren, daut Gott met miene Sied es un daut dee nich jäajen mie es. Okay, fausten noch eemol. Wan du fausten es, ons hungat dan, ons vesecha. Oba wan die hungren deit, denkj doaraun, daut du saust een Hunga fa Gott haben. Wan du nich bäden deist biem Fausten, dan es daut nich Fausten, dan es daut starving. Väle Menschen, dee hungren fa 21 Doag, dee hungren fa 7 Doag, ooda dee hungren fa een haulwen Dach. Waut emma dee sikj kaun väanämen. Ekj well die bloos sajen, doo bäden biem Fausten, daut daut woat Fausten sennen, nich starving, okay? Soo, some Dinja een bät. Un wan du sajen deist, well, ekj weet nich, aus ekj saul fausten. Moak daut kloa tweschen die un Gott. Veleicht sajchst du kloa un du sajchst, Gott, ekj well uk something doonen, du hast veleicht noch kjeenmol jefaust. Dan moak sure, veleicht du woascht eene Moltiet een Dach. Ooda moak veleicht sure, du woascht something, woascht du doonen, oba ekj woa waut oppjäwen, waut ekj weet, waut mien Läwen woat nich mea väa sennen. Ekj woa daut doonen, waut de Herr fa mie haft. Sea, sea, sea wichtich. Ekj hab jeseenen en mien Läwen, daut mott wie doonen. Un wan du fausten deist, dan well ekj die noch eemol sajen, dan motst du opp iernst kloa sennen, daut Fausten, daut meent soo väl, daut es nich soo aus de Welt vondoag schaufen deit. Ekj jleew, sea väl en Israel en de Joaren 2000 Joa trigj, wia Fausten leichta. Wuarom jleew ekj daut? Because daut wia schwana Dinja to kjrieen. Vondoag dän Dach, wan du west, mott sajen, du west somewhat kjrieen, mott sajen, die jankat irjentwaut, die fält een Phone Charger, ooda die fält somewhat, ekj well bloos mol waut sajen, die fält hastich waut to doonen. Weetst du waut, de gaunz mieeschte junge Generation vondoag, da, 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 un twee Doag wieda woat et en diene Däa sennen. Da, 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 un twee Doag wieda, ooda en eenen Dach wieda, ooda du jeist en Stua un holst die daut. Daut es aules vondoag dän Dach ver diene Uagen, waut die fälen deit, opp dise Ieed. Meist aules. Wie sent daut jewant, wan ons waut fält, daut ha wie. Wie kjennen daut holen. Oba lot mie dit sajen, wan du von Gott waut west, daut es nich emma aula bloos dit. Ekj sie enjeworden, daut eenjemol, daut bruck ekj mau ons von ons selfst sea vejäten. Wan ekj saj, wan de mieeschte Christen, ekj selfst, wua daut jekjräajen haben, wua ekj von Aunfank fa bäden deed, un doa ekj wudd fuaz aula han, daut wudd sennen eene sea schwoare Persoon jewast met disen John. Because ekj wull daut fa mie. Ekj wull daut fa mien Goot. Even wan ekj uk eene goode Enstalunk haud. Oba derch Fausten woascht du en, wäa du best. Derch Fausten weetst du opp eemol hastich, du motst veendat woaren. Dan woascht du daut meent seenen. Ekj saj Fausten, daut es soo waut Grootet. Wan du sajchst, kaun ekj fausten fa irjentwaut? Yes, du kaust fausten fa irjentwaut. Du kaust fausten, daut du woascht dien Kjarpa, waut sikj oppleien met daut Wuat Gottes. Du kaust fausten fa dien Launt. Krakjt soo aus ekj to sajen, waut Esther deed, un daut es waut de Herr to mie säd. De Herr, ekj well een poa Dinja sajen, waut hee säd, waut wie aus Kjoakj sellen bäden fa. Em Fausten fa 21 Doag. Eent wia, daut wie wudden eene stoakje Kjoakj sennen. Daut wie wudden kloare Vision haben, wua wie han sellen. Daut es daut ieeschte. Daut tweede wia, daut wie fa Mexiko enstonen doonen un bäden doonen. Daut wia daut tweede. Un daut dredde wia, daut de Jugend wudden stoakj sennen. Besonda fa Jugend, soo wie 2026 fausten un bäden fa. Daut es waut wie aus Kjoakj sellen doonen. Un dan säd hee noch een poa Dinja fa mie, un daut woa ekj junt kjeena sajen. Because daut es fa mien Läwen. Un meist emma waut de Herr die saul mott sajen, waut du saust doonen. Oba dise Dinja, weet ekj, dee woaren passieren, okay? Un daut es daut wie eene stoakje Kjoakj sent. Ekj sie Gott sea dankboa, waut wie aul sent. Oba ekj weet, daut fält noch soo väl. Un daut woa wie kjrieen. Daut tweede es, wie woaren een stoakjet Launt haben. Daut dredde es, daut wie woaren stoakje Jugend haben. Wie haben hia bie sea stoakje Jugend. Oba wie woaren noch dusende Jugend seenen, dee woaren stoakj sennen, dee woaren no dän Herrn komen. En 2026. Come on. Jleew jie daut? Okay. Un daut brukt, daut wie ons oppjäwen doonen un wie daut jleewen doonen. Weet jie, wie sajen eenjemol, I don't know, some von ons, wie sajen, States es een sea jesäajendet Launt, States haft sea väl groote Dinja. Wan ekj kjikj, daut States haft groote Dinja, waut eenje Lenda nich haben. Wan ekj no de Kjriesjereetschoft kjikj, daut aules waut dee haben, du sitst States es hia, un de aundre Lenda sent eng unja. Du sitst daut States es jesäajent, mau dee Dinja, jo, wan ekj soo stupid Dinja jedonen hab en daut Läwen. Irjentwaut hab ekj jedonen. Oba ekj well junt sajen, some Dinja waut aunjefongen haft, wan States haft aunjefongen. Daut haft aunjefongen met Christen. Daut haft aunjefongen met Wuat Gottes. Daut haft aunjefongen, daut dee säden, wie woaren toopkomen un bäden. Un een sea interessauntet Dinkj, en 1800 wia een Präsident, daut wia Abraham Lincoln. Hab wie aula von jehieet, nä? Oba weet jie daut, daut Abraham Lincoln deed vea Mol de gaunze States aunspornen toom fausten un bäden? Abraham Lincoln aus een Präsident, dee deed de gaunze States aunspornen un säd, wie wellen rein aula fausten un bäden fa dit Launt. Un wie aus Kjoakj woagen ons daut meist nich mea. Wie aus Kjoakj sajen, well, opp eemol woaren some Menschen daut hia nich jlikjen, wan ekj von fausten räd, oba ran die rut. Wan de Bibel daut sajcht, dan woa ekj daut hia prädjen. Un wan de Bibel daut sajcht, daut dan saul jedonen woaren, dan woa wie daut nu uk doonen. Yes, daut es schwoa. Yes, daut es. Oba weet jie waut? Daut brukt noch mol met schwoa sennen. Abraham Lincoln deed daut vea Mol. Wan ekj toom vieeden Mol daut ieescht hia un säd, Nation, fausten un bäden, wie motten dit Launt mott veendat woaren. Weet jie waut nu daut kjeem, wan dee schon vea Mol jefaust? States wia en grooten Trubbel. States haud jrod een Kjrich jewonnen. States wia oam. States wist nich woo, oba soo wieren de aundre Lenda, waut doa besied wieren, uk. Oba States haud somewhat, dee jleewd dan fa mea. Un ekj well die sajen, wan du fausten deist, daut es nich, du hast emma aules. Wan du fausten deist, dan hast du opp eemol Gloowen. Un dit es waut Abraham Lincoln met de States toop haud. Wan dee vea Mol hauden jefaust, fuaz daut näakjste Joa, daut wia en 1867. Dan bood Russia States Alaska aun. Un dan säd hee soo, wan jie wellen Alaska kjeepen, ekj well junt daut vekjeepen, wäajen Russia wia en deepen Trubbel bie. Un woo dia, jleew jie, vekoft Russia States Alaska? Fa 7,2 Millionen Dolla. Daut wia 2 Cent een Acka, vekoft dee Alaska. Un States es derch Alaska soo sea jesäajent worden aus nich derch een Launt. Dee fungen Oil nu doa, dee fungen groote Dinja doa un soo. Un States wort jesäajent derch daut Launt. Bloos sea, sea. Jleew jie, daut es bloos derch een Onjlekj, waut doa passieet es? No, doa wia een Abraham Lincoln, säd, wie woaren ons oppjäwen un Gott woat beauntwuaden. Un daut passieet. Vondoag dän Dach, wan wie jleewen, well, ekj weet nich soo waut daut. Yes, daut deit waut. Veleicht nich emma fuaz, wan du daut west han, oba Gott beauntwuat. Un no daut, dan worden Bolben invented, no daut worden Foatieja jekjräajen, Foatieja, dee hauden ea uk aul Foatieja, oba de States wieren gaunz läachstet met Foatieja, de aundre Städa wieren väl bäta. Fuaz no daut bekjeem daut, daut States groot worden en dit. States worden en väle Dinja prosperen, dee see noch kjeena ea hauden. States wieren gaunz bosichstet en de Welt, waut dan verwoats gonen deed. Oba doa wia een Abraham Lincoln, waut doa deemootich wia. Un säd: "Wie woaren aus Nation opp de Kjnees faulen. Un wie woaren onsen Gott aunbäden." Un ekj well sajen, daut es waut ekj well han, daut de Menschen sellen een Dach, sellen opp een Steen oppschriewen, wan John Wold es. Dit es een deemootja Mensch jewast. Un hee haft jesajcht: "Wie motten opp Kjnees faulen, toom dit Launt raden. Wie motten opp Kjnees faulen, toom dise Jugent raden. Wie motten opp Kjnees faulen un fausten un bäden, daut wie daut Launt fa Jesus jewennen." Daut es waut ekj well han, waut een Dach saul sennen. Daut saul nich sennen, woo väl Jelt ekj hab, daut saul nich sennen, woo groot ekj sie jewast, no. Oba dit een Dinkj saul sennen, daut saul een deemootja Mensch sennen jewast. Un wan du daut uk west han, dan bäta, wan wie fangen aun to fausten un to bäden. Daut wie woaren oppjäwen von ons selfst un woaren aunnämen, waut hee fa ons haft. Weet jie daut, daut de Bibel von humble räden deit, von deemootich räden deit, em Oolen Testament? Jiedet Mol, wan dee von humble räden deit, nich jiedet Mol, meist jiedet Mol, rät daut no daut, dan sellen dee fausten. Because een Mensch jehumbelt woaren opp dise Ieed, schauft meist nich aundasch aus derch fausten. Un wan du sajchst, et es nu wada, nu proow ekj hia irjentwaut nenn to brinjen, wuarom deed Jesus daut? Wuarom deed Paulus daut? Wuarom deed de ieeschte Jemeent daut? Because dee wisten daut ons fält somewhere, wie motten ons hankjneeen un wie motten von ons selfst vejäten. Humbleness passieet derch fausten. Han dee fausten irjentwäa äwa Kopp jedreit un haft doa gaunz von aundret jemoakt? Yes, daut es de aule Stemmt. Oba ekj well die sajen, du brukst nich soo. Ekj well die sajen, ekj well die Moot toospräakjen. Wan du fausten woascht, no fausten, woascht du Dinja doonen, waut du noch kjeenmol ea jedonen hast. Waut es daut? Sent een poa Dinja, waut ekj die well sajen. No fausten, wist ekj opp eemol hastich, ekj kaun Dinja doonen, waut ekj noch kjeenmol ea haud kunt doonen. Weet jie waut? Ver ekj deed fausten, wan ekj von zemorjes bat opp Meddach nich jejäten haud, ekj docht, ekj wudd stoawen. Ekj weet, ekj schauft met Menschen toop, dee hauden von zemorjes bat Klock 3 nich jejäten un dee jleewden eefach, dee wudden doot gonen. Dee dochten, dit wia, dit nu es daut latste. Ekj weet, ekj schauft met eenen toop, een awesome guy. Wia mien Primo, wia een feina Brooda, okay? Un ekj well dän nich raufranen, een feina Brooda. Brooda, bat Klock 3 jejäten un daut sach opp iernst, dän Jung wudd doot gonen. Hee säd: "Nu es doa, nu, mau nu nich fräten, wua ekj go doot." Un weet jie waut, soo sent wie de mieeschte Menschen hia bennen. Un ekj räd hia veleicht met growe Wieed, oba jie weeten krakjt von waut ekj räd. Un dan opp eemol hastich, dan fangst du aun to sajen: "Ekj kaun 24 Stunden onen Äten sennen." Dan fangt doa somewhat en die bennen opptostonen, sajen: "Dan mott doa noch mea mäajlich sennen." Dan opp eemol hastich, dan kaust du 7 Doag, opp eemol hastich 20, 21 Doag, 41 Doag, waut emma du kaust, du kaust daut opp eemol doonen, dan sajchst du daut, wan dit mäajlich es, dan es mea mäajlich. Dan hab ekj Gloowen fa Dinja, waut mea Dinja kjennen passieren. Doawäajen es daut schrakjlich soo fein, daut wie fausten doonen. Besonda wan du een beesen, äakjlijen Charakta hast. Onse Kjinja haben meist aula. Oba meist aula haben wie een Charakta. Wie jleewen, wie motten Elren väasajen. Wie jleewen, de Elren, dee weeten nuscht, dee doonen nuscht. Weet jie waut, doa well ekj junt Moot toospräakjen, daut mott met fausten. Jun Charakta woat sikj dit endren. Un wie daut seenen doonen en de Bibel, Paulus besonda rät opp mearere Städen von, sajcht hee, jun Charakta saul een gooda Charakta sennen. Un weet jie, woo du kaust dien Charakta een gooden Charakta moaken? Dien Fleesch aufsajen. Un woo kaust du dien Fleesch daut dollste aufsajen? Tape rom dien Mul binjen. Weet jie waut, de mieeschte Menschen, waut depressed sent, waut dee doonen? Dee fräten meist Dach un Nacht. Ooda nich? Jeft Menschen, waut uk soo daut doonen. Oba waut ekj well junt sajen, sea väl en de States, dee sajen, waut de Menschen met grof sent, daut es nich wäajen dee onjesundet Äten, soo sea äten. Un yes, dee doonen onjesundet Äten. Oba daut mieeschte es, dee sent depressed un dee äten meist Dach un Nacht. Dee haben daut aunjewant. Weetst du, waut kjliene Kjinja, wan dee emma aulawäajen emma äten wellen. Wan wie foaren doonen, dan wellen dee: "Hey, mie jankat dit. Ekj well dit. Kaun ekj dit? Kaun ekj dit?" Un weetst du waut, ekj saj junt Elren eenjemol, wan ekj see, daut wie jäwen onse Kjinja emma rein aules. Weetst du waut, wie vespälen dee. Wie motten onse Kjinja daut noch mol lieren. Nä, du woascht nu nich äten. Daut es mien Dank fa soo, du schrieen deist, oba du woascht nich äten. Ieescht emol haud ekj eent daut. Wan ekj to miene Elren säd, ekj well een Schokolade, jleew jie, miene Elren wudden sennen von Wajch rauf jefoaren, wudden mie han Schokolade jekoft, een Foto moaken, woo ekj, Sea fein wudd wie behaundelt haben. Ekj kjrieech nich emma aules. Ekj wist, daut ekj nich wudd fuaz waut kjrieen. Vondoag dän Dach, daut es mie soo, Kjinja jleewen, wan ekj nich fuaz waut hab, oh, daut jeit soo schlajcht. It's so boring. Wan wie ver daut Kjinja emma Wota fuaz wellen, weetst du waut, mie bodat daut. Dee jleewen, wan see nich woaren en 5 Minuten nich drinkjen, dan jeit ons daut Kjint doot. Un de Elren, dee jleewen met dee toop. Wua es daut Stua? Wua es daut Stua? Wie motten schwind rauffoaren. De Dasche, de Dasche, de Dasche. Iu, jo, dan en de groote Buddel Wota. Plopp, plopp, plopp. Weetst du waut? Wie lieren onse Kjinja haben kjeen Charakta. Dee kjennen brellen opp dise Ieed un jieda eena woat flieen fa dee. Un wan du nich jleefst, daut wie en Trubbel vondoag met dit haben, dan kjikj, woo Menschen hia soo vondoag dän Dach sent. Ekj wia latst en een Punchadora benn. Doa wia een Mensch benn, dan kjeem hee aun un sajcht hee: "John, weetst waut? Ekj jleew, wie woaren Trubbel haben met dee Generation, waut vondoag oppwaussen, met de Racers hia lengs dän Highway." Dan fruach ekj: "Waut meenst, waut meenst?" Soo wia mien elra Onkel. Un jo, dee wia dan veleicht met religious. Oba sajcht hee, vondoag dän Dach, Kjinja weeten nich, wua Gas häakjemt. Dee weeten nich, woo Racers schaufen doonen. Oba dee weeten eent, wan ekj schrieen lang nich, wua miene Elren woaren mie een Racer kjeepen. Jieda Kjint hia en soo Lenj, dee prooft dän basten Racer to haben. Ekj saj, Gott sie Dank, bie hia en Harn sien Hus nich. Un soo väl waut ekj weet, nä, wie haben aula nich soo väl Jelt. Oba wie gonen doa, wie woaren doa oppaussen. Oba ekj well die sajen, wan een Kjint schrieen deit, wan dee näakjste Kjint waut haft, dan mott hee daut uk haben, dan moakt eene Lien. Un sajen, wie woaren nich aules haben, waut näakjste Famieljes haben. Du Kjint woascht daut seenen. Nich aules schaufen onse Kjinja, waut de aundre haben. De aundre moaken veleicht soo haben, oba wie woaren nich soo haben. Ekj woa miene 500 es. Oba ekj woa nich. Waut es daut, een Charakta buen? Un daut es krakjt waut du deist met Fausten. Du deist opp eemol aunkjikjen un sajen, wie haben ons Iesschaup voll Äten. Wie haben onse Deepfries voll Äten. Wie haben rein aules, waut wie kjennen. Wie foaren lengs een Korridor. Un daut deit mie daut schwanzen. Lengs een Korridor no de kjliene Klotjes foaren. Daut sent aules no Burritos. Daut sent aules de Steaks. Daut sent aules, daut woat scheen schmakjen. Oba du deist opp eemol een Charakta buen un sajen, nich dise Ieed woat väasajen, wäa ekj sie. Gott haft jesajcht un daut woa ekj jleewen. Ekj läw nich von Broot auleen, oba ekj läw von jieda Wuat, von waut ut dän Harn sien Mul jekomen es. Dan woascht du opp eemol stoakj. Dan opp eemol hast du, wan du irjentwua best, denkjst, daut bruck ekj emma aules, waut ekj aules hab. June Kjinja woaren opp eemol soo sajen, daut bruck ekj emma, waut ekj aules hab. Weetst du, soon Mensch woat veleicht sajen, du best mie een Onschult, wan du diene Kjinja nich fuaz waut kjeepen deist. Weetst du waut, ekj sie jlikj nich soon Onschult. Ekj well broowe Kjinja haben. Oba ekj well Kjinja haben met een Charakta. Un hab ekj aul väl, nä, Jessica. Besonda wan wie en Kanada foaren, meist jieda, un doa wia ekj de gaunz oajchste met. Meist jieda Gas Station rauf dreien. Un drinkjen kjeepen, Chocolates kjeepen, waut emma daut es, un sent tofräd, nä? Un sent, un hia wia ekj, passiert, nä, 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 nä. Weetst du waut? Un du motst veleicht mol sajen, nä. Waut aundre sajen, Halleluja, ekj doo dise Message prädjen, un du woascht daut näakjste Mol mie sajen, daut es soo leicht dan. Okay? Jo, oba ekj saj nich, daut daut oajch es. Oba ekj saj, wie motten eene Lien haben en ons Läwen. Es daut oajch hia? Nä, daut es von Gott jesäajent un Gott well haben, wie sellen äten. Daut es oba kjeen nich oajch, wan du soon Ziel hast, oh, daut es aules Sind äten, weetst du waut, dan well ekj die noch mol Moot toospräakjen, komm met mie met, wie wellen ons Christenläwen utläwen. Wie sellen kjeen Steaks äten, wie sellen kjeen groote Dinja doonen, onse Kjinja sellen nervous storm, doa schreien, daut, oh, ekj saj daut, daut bruck nich. Oba kjenn jie daut Bilt vestonen, waut ekj hia sajen doo? Daut kaun soo aundasch sennen, daut daut aulemaun, wan daut Kjint eemol schrieen deit, dan hupsen de Elren. Un ekj saj, wan dee nu woaren soo stoot, dan wacht jie, bat dee woaren groot sennen. No, wie woaren nich emma hupsen. Weetst du waut, wie wellen haben, du saust een Charakta haben. Daut du woascht gonen, wan du waut Sind aunkomen, dan woascht du nich hupsen. Un lot mie dit sajen, soon Mensch woat fa jieda Dinkj hupsen, dee woat fa Sind uk hupsen. Wäa jieda Dinkj jleeft, daut mott ekj haben, wan du waut Sind aunkomen, wan du waut eene schmocke Mejal aunkomen, wan Junges woaren eene Mejal waut met dee wellen. Daut woat ekj gaunz schnell, hab ekj utjefungen. Un du woascht irjentwäm kjikjen, kjikj no mie. Un ekj woa die sajen, wan du lieescht opp dise Ieed, woa ekj nich aules doonen, dan lieescht du opp eemol, wan Sind aunkjemt, dan woa ekj uk nich doonen. Wan du sajchst, du kaust jäajen dit gonen, dan kaust du jäajen Sind uk gonen. Wan du jäajen Äten kaust gonen, dan kaust du jäajen irjentwaut gonen. Lot mie dit noch eemol sajen, wan du kaust jäajen Äten gonen, dan kaust du jäajen irjentwaut gonen. Äten es een Habit, waut Menschen haben. Un daut es sea fein. Ekj hop, jie kjennen mie nich soo vestonen. Nu, John Paul, dee sajcht, Sind es, see äten daut Sind. No, Äten es jesunt. Wie sellen daut haben. Weetst du, wuarom ekj mie soo fat sie, wan ekj jejäten hab? Daut es fein, oba ekj saj junt, wie motten lieren, daut wie daut noch mol aufsajen doonen. Un nä. Jesus deed daut, Un wie sagen daut wie Jesus sien Läwen deed. Un soo kaust du daut doonen. Un du woascht seenen waut en dien Läwen deit. Soo, waut wie wellen doonen, wie wellen dän 5. Januar aunfangen. Un dan well wie fausten 21 Doag aus Kjoakj. Un nu kaun bloos dee, wäa well, kaun met ons toop gonen. Oba ekj well die Moot toospräakjen, soo aus Esther deed, un soo aus Abraham Lincoln deed. Dee deed dän Moot toospräakjen, daut dee daut wudden doonen. Dee säd nich, bloos däm, wäm daut sea jankat. No, hee säd, ekj wensch junt aula. Because ekj wudd jleichen, wan jie aula toop kjeemen met ons toop. Un dan woa wie daut doonen. Un wan du dan sajchst, du west eene Moltiet een Dach, ooda du west Dinja, some von junt wellen bloos Frucht äten. Wie sagen daut Daniel, dee deed äten, oba hee deed bloos Frucht äten un Jreens. Un dee wudd kjeen dairy, woo nanen see daut? Kjeene Malkj. Daut sent Dinja waut dee dan aules haben. Some von junt woaren aules weeten waut daut es. Oba daut es dan Frucht un Jreens waut dee dan äten doonen. Fa 21 Doag, ooda jie wellen fa 7 Doag, ooda waut emma jie wellen. Ekj well junt bloos sajen, ekj wudd junt sea Moot toospräakjen, daut jie met mie toop wellen gonen, met ons toop gonen, dit derchgonen. Nu well ekj junt noch eemol sajen, un wan jie Screen Time wellen aufmoaken aun jun Phone, sea, sea fein, oba daut es nich fausten, daut well ekj junt sajen. Un wan jie wellen some Dinja en jun Läwen doonen, jie wellen some waut aufsajen en jun Läwen, sea fein, daut es bloos nich fausten. Fausten es daut Mul toomoaken. Okay, bloos daut wie ons kloa sent. Un een aundret, wan du daut deist, besonda, wie seenen daut even em Nieen Tastament, Paulus deed de Mana Moot toospräakjen, see sullen noch mol een Stootje aufhoolen, Dinja waut see en äa Läwen hauden, veleicht met äare Fru toop sennen, Dinja waut see wudden haben, äa sexual Läwen noch mol aufhoolen, Dinja waut see hauden, daut see äa Läwen aufsajen, nich aules bruck ekj. Weetst du waut, daut well ekj haben, daut es du tweschen die un Gott, ekj well die nich sajen waut du saust läwen, okay? Come on, okay? Jo, dit sent Dinja waut wie seenen en de Bibel, waut doa es. Oba ekj well junt Moot toospräakjen, daut jie woaren kloa haben, waut jie doonen, un woaren met ons toop gonen. Un daut jie Moot toospräakjen. Nich sajen, nu woa ekj 21 Doag hungren. No, ekj well 21 Doag Gott sieekjen. Un ekj well am finjen opp soone Wies, dee noch kjeenmol jefungen haft. Ekj well seenen waut hee en mien Läwen woat doonen. Mie woat nich hungren. Ekj well gonen Gott beläwen. Ekj well fausten un bäden un ekj well seenen woo Gott woat schaufen. Un wacht jie, wan ekj waut dit jedonen hab, waut Gott mie woat jäwen. Ekj well en de jeistliche Realm gonen. Un ekj well kjikjen woo Gott schaufen deit. Un ekj well met dän toop mie toop schluten opp dise Ieed. Un nuscht mea woat onmäajlich sennen. Ekj well Dinja seenen, soo aus ekj noch kjeenmol jeseenen hab. Ekj well Dinja aunfoten, soo aus ekj noch kjeenmol hab. Ekj well seenen daut Diewels woaren flieen, soo aus noch kjeenmol. Even Jesus säd, sajcht hee, wan jie dit wellen seenen, daut Diewels woaren rutjedräwen woaren, daut Dinja woaren en jun Läwen doonen, daut sajcht hee, woat nich aundasch passieren aus derch Fausten un Bäden. Wan hee wist, daut derch stolte Menschen kaun daut nich passieren. Daut mott derch humble Menschen passieren. De Jinja wieren noch stolt, doawäajen passieed daut nich. Doawäajen säd hee, daut mott derch humble Menschen. Doo nich jleewen, daut daut passieet wäajen de Fausten un Bäden, oba daut passieet wäajen de humble woaren. Daut es wuarom daut passieren deit. Un daut es waut du un ekj woaren sennen. Un wan du daut opp eemol hast, dan fangt die daut aun to jankren. Du sajchst, ekj weet daut ekj mott dit. Oba ekj well die sajen, wan du daut bloos woascht doonen wäajen aundre, dan woascht du nich Krauft haben daut derchfieren. Oba wan du daut woascht doonen, daut die daut kloa es, dan woascht du Dinja derchfieren. Mie deed kjeena Moot toospräakjen, daut ieeschte Mol, wan ekj fa 21 Doag fausten deed. Jo, ekj hab veleicht von some Prädja jehieet, waut dee prädjen deed, gaunz fa sikj, oba kjeena säd, nu well wie aula toop bäden un fausten. No, ekj deed fa 21 Doag fausten, ekj deed fa 7 Doag fausten, ekj hab fa Joaren een Dach de Wäakj jefaust, waut kjeen aundra säd, waut ekj sull. Wuarom? Wiels ekj wist, daut wia goot fa mien Läwen. Un besonda, wua ekj wia en mien Läwen wia, ekj must besonda fausten. Jie aula brucken jlikj nich soo sea. Oba ekj wia een stolta Mensch, ekj jleew, ekj kunn aules met mien ieejnet Fleesch doonen. Un weetst du waut? Ekj mott fausten toom seenen, daut ekj kunn dise Nation fa Jesus jewennen. Daut ekj humble woa sennen, daut ekj kunn Gott horchen. Daut ekj humble jenuach woa sennen. Un ekj nich woa daut verbie rannen, waut Gott fa mie haft. Un daut es waut hee mie jistren soo säd. Ekj läs un ekj saj, Gott, waut west du haben? Dan säd hee, väle Dinja sent reed fa die, oba ekj kaun die dee nich jäwen, wan du nich humble best. Wan du woascht fausten un bäden, soo es daut uk aul. Because ekj hab daut reed fa die, daut du daut woascht kjrieen. Weetst du waut? Un daut es wäa du un ekj kjennen sennen. Du un ekj kjennen daut kjrieen, waut hee doa reed haft fa ons. Dit es veleicht nich eene Message, waut junt vondoag woat sea Moot toospräakjen. Oba weetst du waut, wan jie woaren jeistlich kjikjen, dan woat junt daut soo sea Moot toospräakjen aus noch kjeenmol ea. See sajen eenjemol, oh, du best dee, waut deit Menschen Moot toospräakjen biem Prädjen. Weetst du waut? Wan ekj sest doa stoh, aus junt hia bie Moot toospräakjen, un doa buten sent jie Frues, waut jie nich Frucht brinjen doonen, ekj weet nich, woo ekj daut saul sajen, oba weetst du waut? Dan halpt daut noch nuscht. Ekj well hia bennen waut buen, soo waut hia buten daut woat läwen. Hia bennen waut buen, daut buten woat jeläft woaren, daut es waut Jesus säd. Un daut es waut wie woaren doonen. Un ekj well junt sajen, dan woascht du opp eemol sajen: "Wow, dit es wäa Gott es." Un ekj well die bloos sajen, eena, daut es eensjemol feelt sikj gaunz soo. Wan wie jefaust haben, no de 21 Doag, daut eena säd mol to mie: "Man", sajcht hee, ekj weet, toom ieeschten Mol 21 Doag jefaust, daut kjeem eena no mie. Dan sajcht hee: "John, ekj weet, nä, wan du de 21 Doag faustest, du hast en eent Gott jehieet. Gott haft en eent dicht bie die jewast. Daut woat han soo scheen jegonen." Ekj docht soo: "Yeah, right." Ekj hab sea weinich von Gott jehieet. Un ekj hab sea weinich met Gott beläft, de 21 Doag. Oba nu daut. Dan sach ekj opp eemol mien Läwen shift. De 21 Doag, du feelst die auleen, du feelst die, du oajast die. Ekj weet noch soo kloa, toom ieeschten Mol, wan ekj 21 Doag fausten deed. Un ekj well een poa sajen, de 11. Dach, doa feeld ekj, ekj wudd doot gonen, ekj wudd stoawen. Un de 18. Dach, ekj docht gaunz jeneiw, nu woat et ut. Ekj kaun daut soo kloa seenen. Ekj jinkj en Spikja bennen, ekj jinkj doa to de Lenj. Un ekj well junt sajen, wan daut sajcht, de linkje Haunt saul daut nich aunwoaren. De Oabeida, met dee waut ekj toop schauft, nä, ekj jleew nich, daut daut aunwoaren deed, daut ekj 21 Doag fausten deed. Ekj schauft jieda Dach, ekj deed Hiesa buen, ekj deed groote Dinja doonen, ekj wia daut dän 20. Dach. Un doa wia Spikja buen, dän Wenj oppstalen, groote Wenj, ekj rand, meisten Dach äwa. Ekj haud Krauft en mie bennen, daut ekj nich weet, von wua daut jinkj. Wan du sajchst, well ekj doa schaufen, well ekj aunfangen to fausten. Ekj haud jeseenen, wua ekj 21 Doag Krauft haud, toom verwoats komen. Peeta wia met mie toop, nä? Du weetst, Peeta, Peeta wist daut. Peeta, dee bäd fa mie. Ekj jleew, jieda Mol sajcht hee, daut es Mensch, weet nich, waut met däm waut jäwen, dee bäd fa mie. Daut ekj doa wudd derchsaten. Okay, oba ekj weet noch soo kloa. Daut wia, ekj jleew, daut wia de 18. Dach. Ekj jinkj en mien Wieet, dee haud een Spikja, nu jinkj ekj de Lenj, ekj kunn noch krakjt seenen. Doa bowen wieren twee soone jäle Bolben, groote Bolben. Dee haud aunbacken dan, weetst? Waut haud noch mol Bubble Lights? Dee kunn ekj noch seenen, dee kunn ekj noch krakjt seenen. Ekj kjikj de Bubble Lights aun doa bowen. Dan säd ekj, mie es aules en Orde. Daut fält aul aun ekj nenn to däwren un ekj kaun nich lenja aus dit. Mie feelt soo, daut wia aula ut, mie jinkj daut schlajcht, mie wia daut een Elend, de aundre äten aula, wua ekj rom sie, mie feelt soo, ekj kaun nich. Dan hieed ekj bloos eene Stemm, gaunz stell to mie sajen. Säd dee: "John, woascht du nu oppjäwen, ooda woascht du dän Säajen, waut ekj fa die hab?" Ekj stunt doa stell soo, ekj kjikj noch eemol doa aun, kjikj de Boom aun, ekj weet nich, wuarom mie de Boom soo wichtich wia, oba dee wia een boowascht Schelfboom. Dan kjikj ekj doa soo aun. Dan säd ekj: "Gott, ekj jleew, daut daut es mäajlich, ekj kaun daut." Dan stunt ekj fresch opp. Ekj stunt doa un soo, oba dan en mien Jeist stunt ekj fresch opp. Ekj jinkj un ekj kunn daut fein derchfieren. Wan du jleefst, daut woat leicht sennen, wan du jleefst, daut woat aules sennen, no, daut es nich. Oba wäa haft jesajcht, daut daut aules leicht woat sennen? Ekj well leewa 21 Doag eensjemol een bät sufferen, dan mien gaunzet Läwen äwa een gooden Säajen läwen. Doa steit mien gaunzet Säajen äwa een Fluch läwen, dan mien gaunzet Läwen äwa, wua ekj een Fluch läwen, doa steit eemol noch waut oppjäwen. Wan du nich reed best toom sacrifice, dan best du nich reed, dan mott du dän Säajen läwen. Waut mott maun smock, man, dan best du dän Säajen läwen. Might as well do it now, wan du junk best. Ooda wan du aul ella best. Jleew daut un doo daut. Du woascht seenen en dien Läwen. Junt junge Menschen, ekj wia soo amazed. Un ekj well junt noch eemol sajen, von Aunfank, wan wie hia en dän Harn sien Hus wieren, wan wie no Mexiko kjeemen, dan säd wie, okay, wie wellen fausten, wie wellen ons meist nich mol daut Pastorenteam doa to sajen. Dan wia wie noch bie ons, du best een poa Menschen doa un soo. Un wie wellen ons daut nich, wäajen waut, wäajen en Kanada haud ekj mearemol jeprooft, met Menschen daut sajen. Un weetst du, waut daut ieeschte säd? Du stolta Grootfräta, du woascht fausten, dan helt de Hepse scheen, kaust fa die selfst tus fausten, räd daut to kjeen nich. Un emma wada. Ekj jinkj daut un säd daut. Ekj weet, wie hauden eene Grupp, wie deeden eene Prayer Meeting, hauden wie ons zemorjes, säd ekj daut doa, un ekj kjrieech een Foto morjes, soo wiet aus ekj foaren kunn, foa ekj. Un dee säd, daut helt nich aun. Näakjstet Mol wada, ekj räd enne Kjoakj doa aun, nich eena enne Kjoakj, doa wia eene Kjoakj von 350 Menschen, waut doa bennen wieren. Nich eena enne Kjoakj wist, waut fausten wia. Veleicht haben see et jewist, oba nich eena wull. Un weetst du waut? Un daut es mie krakjt dan, waut jie hia von denkjen dan. Daut wia eene Konferenz Kjoakj. Un daut sent Konferenzen, waut de Bibel läsen dan. Un dee sajen, de Bibel es woa un dee kjennen nich fausten. Ekj saj, daut es Trubbel en ons Camp. Ekj saj, daut es Trubbel mank ons Volkj. Doa sent Menschen von dee, un dee sent voll Kjoakjen, oba wan daut ieescht kjemt toom sacrificen, dan wellen dee nuscht von daut räden. Un dee sajen, oh, jie sent aun Jelt jebungen, jie sent aun dit jebungen. Weetst du waut? Wie wellen aun Gott jebungen sennen. Un ekj doo nich aun de Kjoakj raufrannen, oba ekj saj, ons dietschet Volkj es jefollen em Gloowen un wie woaren fresch oppstonen. Wie motten dit jleewen, wan et Wuat daut sajen deit, dan mott et doa Krauft doahinja haben. Wuarom jleew jie, haft aul de latste poa hundat Joa nich Diewels rutjedräwen? Wuarom jleew jie, de latste poa hundat Joa sent Kranke nich vom Foastool oppjestonen, waut dee nich mea han, Doodesopfa un aul dise Dinja? Yes, dee fangen aun to doonen. Oba wuarom es et soo lang stell jewast? Because dee han krakjt dise Dinja, waut et gaunz krakjt moakt, secrets, gaunz krakjt Dinja, waut wie sellen doonen, von dee wellen dee stell sennen, wan dee jlikjen sikj nich selfst opptojäwen. That is enough. That is enough. Amen? Wäa sajcht hia bennen, that is enough? Come on, wie woaren aundasch läwen, wie woaren läwen, waut Gott sajen deit. Un nu well ekj junt Moot toospräakjen. Gott deit nich aulawäajen en dise Welt romblosen, wan jie fausten doonen. Please, wan jie enne Oabeit sent, mucht daut kjeena erwoaren. Muchten diene Jeschwista aula, waut nich jleewen, muchten daut aula nich mea erwoaren. Oba dee, waut met die toop gonen, wan du een schwoaren Dach hast, go met dee toop un saj: "Mie jeit et schwoa, ekj kaun nich wieda. Komm, bäd fa mie, halp mie derchfieren." Un dan woa wie toop bäden. Dan woa wie verwoats gonen. Dee, waut met die toop em Gloowen gonen, met dee toop woa wie gonen. Doawäajen saj ekj, dit Dinkj es nich toom romblosen. Dit Dinkj es toom Moot toospräakjen. Dit Dinkj es toom, waut wie ons om sikj oppbuen woaren. Daut es met finanziell soo staut un daut es uk met Fausten soo staut. Doawäajen es daut soo grulich wichtich, waut doa von jerät woat, von de aule beides. Un daut es krakjt. Waut sajchst? Come on. Waut jie enne Oabeit fa met Lunchbox. Mien Lunchbox wia gaunz voll Wota. Komm enne Oabeit met Lunchbox voll Wota un doa woat kjeena erwoaren, waut du doa deist. Opp Meddach wia ekj bloos emma fuat. Dee fruagen eemol, wort ekj von een schlajchta Mensch, ooda wort ekj nich aul docht, wia Peeta uk, wia von Peeta Foster, oba soo wia dee wajch, dan wist ekj, waut dee deed. Oba waut jie aundre Menschen sajen, waut es von, waut jleefst du, nu es hee goot jeworden, nu es hee bäta jeworden, weetst du waut, oba dee wieren uk han, waut wie deeden. Oba doawäajen well ekj junt sajen, daut es wichtich. Un wan see daut erwoaren, yes, dee sent daut erwoaren, lota sent see daut erwoaren. Daut eena sajcht to mie, jeit nich mea, jeit nich mea, sajcht hee. Oba soo waut es met die passieet, du best soo down, sajcht hee. Oba jeit nich mea, jeit nich mea, sajcht hee. Weetst du, jeit nich mea, jeit nich mea, sajcht hee. Weetst du waut, daut es een Down. Dan nich jleewen, daut dee die soo lowen woaren, wan dee von erwoaren. Dee woaren die veachten. Weetst du waut, dan kjikj opp von däm, wäm diene Krauft kjemt. Un kjikj opp no dän un saj, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Oba weetst du waut? Wan dee lota de Frucht woaren komen, dan woaren dee bie die hucken un sajen, kaun ekj uk een bät von de Frucht? Ekj weet krakjt de Mensch, waut dee säd, daut jeit nich mea. Opp eenen Dach stunt hee bie mie. Dan säd hee, dien Gott, waut du aunbäden deist, ekj kaun daut seenen, dee es fa die. Kaust du fa mie uk bäden, daut ekj daut uk woa kjrieen? Krakjt de Mensch, waut dee säd, daut jeit nich. Weetst du, waut eena mea passieren, dee mott ekj besser sajen. Ekj haud jefaust, un ekj säd daut, de lota to dän Mensch apart. Ekj säd, ekj haud jefaust un Gott kaun Wunda doonen. Na, opp eenen Dach wia doa, sajcht hee, waut deist du wada bäden fa? Un dee wia emma nieschierich, weetst du? Un kjeem hee aun mie un sajcht, waut bätst du wada fa? Ekj säd, ekj bäd, daut Gott mie waut groote Dinja jeft. Pff, sajcht hee, waut kaun mie passieren? Sajcht hee, fa waut bätst? Ekj säd, ekj bäd fa een Dirtbike un ekj bäd fa een Motorhome. Hee sajcht, pff, sajcht hee, daut hest du nich. Sajcht hee, du best een onschuldja Mensch. Un dän Sindach, and it was crazy. Wie fuaren bie Schwoaga, mien Schwoaga haft een Dirtbike, un noch nie noch. Sajcht hee, John, ekj well die dän Dirtbike jäwen, wan du doa west waut aun doonen, waut doa fält to doonen. Sie ekj tus met dän, un dan dän aundren Dach säd ekj to disen Mensch, ekj säd, hey, ekj hab een Dirtbike. Tjoi, Moonich, sajcht hee. Ekj säd, nä, waut komt, tjoi, tjoi, man, daut es een schmocket Dinkj, krakjt dit Dinkj well ekj, sajcht hee. Waut jie mie jäwen? Ekj säd, ekj kjrieech die jejäft. Oh, waut sajcht hee, tjoi, Moonich. Ekj säd, nä, ekj hab dän jejäft jekjräajen. Dee, sajcht hee. Un dan funk hee aun, kjlien bät aun Gloowen to haben. Dan lota een Dach, wull wie no Mexiko foaren, un wie hauden jrod soo väl Jelt no Mexiko foaren. Wie kunnen mau jrod soo toop kjleewen, ooda? Un no Mexiko foaren. Nu wia onse Van, wieren de Rims kaputt, dee wieren von bennen aun nich, dee wieren vebälen. Un mien Wieet sajcht, ekj hab de Rims lieen, ekj woa die de Rims sea billich vekjeepen. Aus ekj kjeep, ekj säd, yes, ekj well kjeepen. Oba nu well ekj dee foaren de Rims omsaten. Un wan ekj dee omsaten well foaren, dan säd ekj daut, waut dee wullen haben, to omsaten, aules, wieren äwa 200 Dolla, waut dee wullen haben fa de Rims omsaten. Un mie kjeem noch gaunz beddelich, säd hee, ekj haud daut Jelt nich. Ekj wist daut. Un dan säd ekj to disen Jroots met disen Aunkelbus, ekj säd, mien Gott woat ons vesorjen. Wie woaren somewhere, wua wie woaren Säajen kjrieen, ekj weet daut. Jo, sajcht hee, whatever. Jo, un dan fua ekj doa han, dan kjeem ekj doa han, dan haben see de Rims omjesat, dan go ekj doa nenn. Dan sajcht de Onkel to mie, sajcht hee, weetst du waut, mie deit daut soo leet, mie deit daut soo leet, mie deit daut soo leet. Ekj säd, waut es oajch? Dan sajcht hee, daut een Rim, daut felt mie rauf. Un dan haft een kjlien Scratch jekjräajen, wia schwoate Rims, dan een kjlien Scratch jekjräajen, jinkj nuscht von to seenen. Sajcht hee, mie deit daut soo bettalich soo leet, daut dis Scratch es jedonen. Ekj woa de Rims wajchschekjen, dee loten fresch oppfaulen, wan du mie dit deist vejäwen, waut dit Rim passieet es. No, ekj säd, daut wia aula goot. Ekj wia eene oole Wan, ekj säd, daut es aula goot. Sajcht hee, oba ekj well die aula fa frie jäwen. Wiels ekj hab dit omjesat, aules waut es, ekj well die aula fa frie jäwen. Kaun ekj die noch eemol besieekjen? No, ekj säd, aula goot. Ekj säd, hallelujah, Jesus is good. Come on, somebody. Ekj fua trigj met de Wan. Un dan sajcht dis Onkel doa, dan sajcht hee, waut haft die wee jedonen? Ekj säd, ekj kjrieech daut fa frie, waut hee mie daut haud omjesat. Sajcht hee, kjeenmol nich. Ekj säd, weet ekj gaunz nich. Dan sajcht hee, woo? Dan wees ekj dän, daut daut Rim, waut doa vekjläft wia, daut bät waut doa wia. Ekj säd, dee leet mie aules fa frie. Dan sajcht hee, kaust fa mienen Kucka bäden, daut dee wada fresch voll woat, nä? Weetst du, crazy guy, weetst du? Oba dee, daut es soo kloa. Oba ekj well die sajen, du kaust een Testimony sennen, wua emma du best. Oba daut brukt, daut du crazy best. Daut brukt, daut du daut jleewen deist, dien Gott kaun providen, wan uk kjeena rom die jleewen deit. Wan dee die aula utlachen, dan es daut de baste Opportunity, toom Gott loten bewiesen en dien Läwen. Wan nich aula sajen, helt nich met die aun, dan saj, mien Gott woat vesorjen. Mien Gott es goot. Come on. Dee kaun Rims omsaten fa frie. Come on. Hallelujah. Jesus is good. Daut es wäa Gott es un daut es waut hee vondoag dän Dach noch es. Oba daut brukt, daut du un ekj crazy sent fa am. Daut brukt, daut du un ekj soone Dinja doonen, waut de Welt nich deit. Daut brukt, daut du un ekj soone Dinja doonen, waut de Welt nich bekjant. Daut meent sennen, dee sent lang nich kluak. Vestonen kaun ekj nich, waut see doonen. Opp eene Sied kaun ekj seenen, dee Gott es opp dee Sied. Weetst du waut, wan de Israeliten nich ut Ägipten rutkjeemen, dee jinjen en Kanaan nenn, dan säden see soo, dit sajen see, wie kjennen de Israeliten nich vestonen, oba ons bettalich sea Angst. Wiels wie haben jeseenen, dee Gott es met dee. Wie haben jeseenen, daut Jericho, doa wonen dee Vollen om. Un du kjemst aules om, sajen see, ons Angst, wiels dee Gott es met dee. Ekj weet nich, woo dee schaufen, oba dee Gott es met dee. Ekj well die sajen, de Menschen woaren veleicht nich weeten, woo dee schauft, oba dee woaren weeten, daut dien Gott met die es. Aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen. Come on. In Jesus' name, wie woaren 2026 nengonen un wie woaren sajen, trajcht ieescht no daut Rikj Gottes, un daut äwaje woat toofaulen, dan opp eemol haust du Menschen en Joa nenn, opp eemol haust du, woa wie seenen, woo Menschen woaren jeheelt woaren, Menschen woaren frie woaren, Demons woaren veloten, Kranke woaren oppstonen, Doodes woaren oppstonen, un wie woaren opp eemol haust du seenen, onse Account es opp eemol, doa haft 1 Million Dolla bie, waut dee nich haud, un de Menschen sajen, woo jeit daut? Oba see sajen, ekj weet nich, waut dee schaufen, oba dee Gott es met dee. Daut jeit nich aundasch aus daut jeit. Un wan du jleefst, finanziell hast du nich bie, dan woascht du daut nich kjrieen. Oba mien Gott jleicht daut, finanziell uk to jäwen. Un wan du daut uk west, läs de Bibel. Dan woascht du daut äwa, daut hee daut uk jleichen deit. In Jesus' name. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Es nu wäa excited? No, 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 no. Es nu wäa excited fa 2026? Come on. Es nu wäa excited toom fausten? Come on. Es nu wäa excited toom fausten? Oh, come on. Es nu wäa excited toom fausten? No, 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 no. Come on. Es nu wäa excited toom fausten? No, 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 no. Es nu wäa excited toom fausten? Dee weeten sikj aula noch nich, nä, waut ekj saul sajen, oba Maun. Come on. Es nu wäa excited toom fausten? Ai, ai, ai. Woo! Thank you, Jesus. God is good. Thank you, Lord. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ekj weet krakjt, waut jie denkjen, waut doa nich soo rajcht weeten aus jie wellen. Jie denkjen soo, oh shit, waut ekj waut sajen, jo, dan mott ekj, wiels ekj weet daut, waut ekj waut vespräakj, daut fia ekj derch. Un wan ekj saj nä, dan weet ekj daut, dan kjrie ekj daut nich, waut ekj aul lang fa jebät hab. Soo ekj bäd emma goot, oba lot mie dit sajen. Noch eemol well ekj die sajen. Du kaust wellich, un wan du hia nich met schrieen deist un aules, weetst du waut, daut es krakjt een Dinkj, wan du nich west. Oba ekj wudd jleichen, wan du daut uk kjrichst, waut Gott fa die haud. Ekj wudd daut wellen opp ieescht. Dit es fa dien Goot. In Jesus' name, come on. Oba wie woaren celebraten, wie woaren am lowen un priesen. Ekj weet daut, vondoag es et nich lang jewast, in Jesus' name. Es uk kjeenmol nich lang jewast, oba vondoag woa wie am wieda lowen. Un ekj well junt bloos sajen, wan someone flautren deit un dän siene Kjneeen draun äwa enaunda, wan hee aun Fausten denkjen deit, ekj well fa junt vondoag bäden. Wan du die entscheiden hast, du woascht fausten un diene Kjneeen draun äwa, weetst du, waut daut meent? Du flautascht soo sea, daut een Been no de aundre Sied rant. Daut dee feelt sikj soo, daut bum, bum, bum. Aules es, du weetst nich, waut du doonen. Weetst du, ekj well vondoag fa die bäden, daut du Moot hast. Ekj weet noch soo kloa, Daut ieeschte Mol, wan ekj 21 Doag fausten, ekj well nich opphieren, oba ekj kaun nich. Daut ieeschte Mol 21 Doag fausten deed. Wan dan Schäba wia, dan haud ekj eene Bootschoft. Dan fua wie en Schäba, fua wie no de Kjoakj. Un dan deed ekj eene Bootschoft brinjen von krakjt von fausten. Ekj säd, woo goot ons Gott wia. Un dan kjeem Susanna, un schnell kjeem Susanna, kjeem no väaren. Sajcht, kaust du fa mie bäden? Un dan läd ekj de Henj opp dän Bäd. Ekj weet noch nich, waut ekj fa dee bäden deed. Oba dee säd, daut wia bloos krakjt daut Wuat jewast, waut see sull kjrieen. Un dee Taunte, daut es de Fru, waut aules jleewen deit, okay? Wan jie dee Fru kjanen lieren, Susanna, dee jleeft aules, dee kaun aules. Okay, dan funk dee aun to fausten. Dan faust dee fa 40 Doag. Ekj haud fa 21 Doag un dee deed fa 40 Doag. Un dee meend daut soo un dee fieed daut doa. Un weetst du, waut dee 40 Doag deed? De Fru, dee brocht aundre aula Äten. Wie kjrieejen eene scheene Moltiet. Aundre Menschen kjrieejen scheene Moltiet. Dee muak tus Äten, scheene Moltiet toom fieren rom no aundre Menschen. Om sikj sajen, ekj well mie aufsajen. Un ekj hab jeseenen, waut mäajlich wia en dee Fru. Waut ekj jleew, waut meist onmäajlich wia. Because ekj sach, daut dee Fru, dee fua rom un jeef aundre Menschen Äten. Un dee säd, ekj woa daut jleewen. Un Gott haft jerät. Un Gott haft jesajcht. Un daut woat passieren. Un ekj sach, daut daut passieed. Ekj well sajen, wan du daut nich jleewen deist, fang daut mol aun. Ons Gott kaun Dinja doonen. Fang daut mol aun, daut du 40 Doag kaust fausten. Veleicht hast du someone eene Entscheidunk jekjräajen, 40 Doag fausten. Moak daut kloa, schriew daut opp un jleew daut. Wan nich, soo aus du eemol haud wie een poa Lied jekjräajen, wie bie ons hauden eene groote, groote Schiew voll utjejäft. Ekj weet noch krakjt, daut wia een Chicken Pita met aule Sorten, waut du jebrot hast, bie ons schmakjt oba gaunz grootoatich, soo scheen. Okay, groot un kjlien soatich. Waut emma daut wia. Oba daut schmakjt soo, soo scheen, wan Eadschocken, Zippeln un aules. Nu haud een Mensch groote, groote Schiew voll sikj hinja jedonen. Dan säd hee, nu well ekj fa 40 Doag fausten. Oba Mensch, ekj docht, daut paust jo, waut du sajen deist. Jo, sajcht hee, ekj hab nu jrod kloa jekjräajen. Ekj saul fa 40 Doag fausten. Mie jaumad daut äwa däm, wan ekj kunn daut seenen, daut wia bloos wäajen dän daut jankren, un wäajen someone von fausten jerät haud. Un weetst du waut, no dee dree Doag, dan fruach ekj, waut es met de Fausten? Sajcht hee, ekj kunn daut nich, ekj hab wada jejäten. Weetst du waut, wan du best Entscheidunk moaken deist, wäajen someone waut jesajcht haft, lot mie dit sajen, en dree Doag wieda hast du daut jebroaken. En twee Doag wieda hast du daut jebroaken. Oba wan du daut kloa moaken deist un du best opp Kjnees un sajchst, mien Gott kaun daut doonen. Ekj jleew daut, wan hee daut fa Jan kaun doonen, dan kaun hee fa mie uk doonen. Gott, jeff mie de Strength, daut ekj daut kaun. Dan woa ekj daut seenen, jieda eena, wäa hia bie es, daut es fa dän mäajlich. In Jesus' name. Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wan ekj kjeena well jebät haben, dan blieft doa sitten. Wan irjentwäa well haben, komt schwind väaren. Ekj well junt Henj oppläajen un bäden, daut jie woaren stoakj haben, stoakj, stoakj sennen, stoakj sennen, om daut derchtofieren. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Eent, twee, dree. Wäa well komen? In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut aules mäajlich es fa dee, waut jleewen doonen. In Jesus' name. Ekj dank die, Jesus, daut dise Entscheidunk, waut hee jemoakt haft, dee woat derchjefieet woaren. Nich mea haulf, oba gaunz, sajcht de Herr. Du woascht Dinja seenen en dien Läwen, wua du aul lang fa jeluat hast. Un du woascht daut kjrieen, sajcht de Herr. Du woascht Dinja seenen, ekj see een Bieet, waut doa es, daut wia faustjesat fa die. De Herr sajcht, daut wia faustjesat fa die, un ekj hab daut reed fa die. Daut es een groota Breakthrough fa die, waut du woascht kjrieen, em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Moot un Krauft, om daut derchtofieren. Jeff am Strength om gonen. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, fa daut derchfieren. Woo see vejleewen deit, waut see kjrieen. Un mea. Thank you, Lord. Thank you, Lord, fa de Entscheidunk, waut see moaken deit. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. De Spirit, waut Petrus haud, waut doa lota soo dusende Menschen sent jerat worden, dee es opp die. De Broheit es opp die. Un aules, waut die well aunjriepen, daut woat faulen, wan du diene Kjneeen bieejen deist. Ekj saj, daut daut fault von die wajch, wan du daut jleewen deist. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj Moot un Krauft derch, daut see daut woat doonen, waut de Herr jesajcht haft. In Jesus' name. Ekj spräakj dise Anointing äwa äa. Un nuscht nich es too schwoa fa dee, waut doa jleewen doonen. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Daut dise junge Generation, waut dee sikj väanämen deit, daut woat schedren de gaunze Welt. Ekj spräakj Moot un Krauft no. Dit, waut du die entscheiden hast, daut es nich vejäfs. Du woascht daut seenen en dien Läwen. Du, wua du no luaren deist, du woascht daut kjrieen. En 2026 es daut reed fa die. Humble yourself before the Lord un du woascht seenen, dee woat die opphäwen opp soone Dinja, wua du nich mol jedocht hast, waut mäajlich wia. Wow. Ekj see eene groote Anointing Kruck äwa die komen. Un daut schält äwa die von bowen bat unjen. Un daut woat flowing, waut doa waut nu en struggle wia. Daut woat flowing. Ekj see daut derchschälen em Nomen von Jesus. So be it in Jesus' name. Halleluja. Woo, gloria a Dios. Thank you, Jesus. Halleluja. Woo, gloria a Dios. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut nuscht nich onmäajlich es. Wan dit, waut du vejleewen deist, Carlos, fa 2026, well de Herr die jäwen. Ekj dank die, Jesus, daut aules jestrikjt woat. Ekj sach eene Lien, ekj sach eene Lien oppjeschräwen. Un dee wia oppjeschräwen. Un daut säd, doahinja säd daut Schult. Un dan sach ekj 2026 de Lien gonen. Un dan sach ekj doa eene Striep äwaschräwen. Dan säd hee, daut es betolt. De Herr woat junt surprisen en 2026. Jleew doafäa. Jleew doafäa un ekj sach daut, woo daut jestrikjt woat. Du woascht kjeen schullich sennen, du woascht lieen. Menschen woaren jesäajent sennen, du kaust daut doonen, sajcht de Herr. Em Nomen von Jesus. Jleew doaropp un sto doaropp in Jesus' name. Fire von bowen bat unjen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Come on. Ekj dank die, Jesus, daut dise Entscheidunk, dise Sechaheit woat derchjefieet. Daut es nuscht nich onmäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Ooh, gloria a Dios. Ekj see, du jeist aum aundren Stoop nopp. Du woascht opp een Stoop, du jeist aum aundren nopp. Un du woascht stachen mank väle Menschen. Ekj sach met die disen aundren Stoop nopp, daut es de ieeschte Stoop, wua du bowen wieescht, daut wia nata. Un doa wia weinich Rum fa Menschen. Dan jinkjst du aum aundren nopp, dan wordst du een Licht, waut de Dachen deed. Un somebody haft de Herr, wua die woat pointing, wua du woascht mank sennen, de Menschen woaren seenen, daut dien Gott schaufen deit. Dee woaren seenen, wua dee väa jleewen doonen, waut dee emma wada jesajcht haft, daut woat passieren, em Nomen von Jesus. Ekj spräakj daut äwa die, ekj spräakj Moot nenn un Krauft nenn. Un nuscht nich es onmäajlich fa dee, waut doa jleewen deit. Nuscht nich es onmäajlich fa dee, waut doa jleewen deit. Ekj saj, aules, waut die emma jebungen haft, daut es frie, du best loos. Du kaust gonen un du kaust rannen. Un du kaust daut derchfieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. De Steen es doa. Un daut es Jesus Christus. 1. Korinta 3:11 sajcht, doa kaun kjeen aundra Grunt jelajcht woaren aus Jesus Christus. Du hast dän Grunt. Oba Jesus woat mea von die kjrieen. Em Nomen von Jesus. Du hast am un hee haft die. Un du woascht soo läwen aus hee läft. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Blessing. Von bowen bat unjen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ekj saj die, ekj weet nich, wanea daut woat passieren. Du woascht kloa kjrieen, ekj saj een Testimony jäwen. Un daut Testimony, daut daut rutspräakjen, daut es de tweede Stoop fa die. Un wan daut Testimony es, woaren väle Menschen daut seenen. Un daut woat veendat woaren opp dise Welt mank de junge Generation. Du best besonda beroopen to dise junge Generation. Du bäta back nich trigj. Du bäta go nich trigj. Ons fält daut, krakjt soo aus du hia best. Ons fält daut, daut dee woaren tru sennen. Ons fält daut, daut dee woaren gonen. Ons fält daut, daut dee woaren sajen, nuscht nich es onmäajlich. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ekj dank die fa dise Sechaheit. Ekj dank die fa Vetruen. Un ekj dank die fa Gloowen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Anointing and blessing äwa Denkjen. daut aulet Oolet es verutscht, aules es nie jeworden. Aules es nie jeworden. In Jesus' name. In Jesus' name. Ekj spräakj anointing and blessing äwa die. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Haft hia irjentwäa een Kara? Thank you, Jesus. Ekj dank die, daut groote Dinja woaren passieren, wua Tina väl jejleeft haft. Dankscheen, Jesus, daut 2026 es eene opne Däa fa de Famielje. 2026, du hast Gloowen fa diene Famielje un de Har sajcht: "Ekj jleew met die toop." Un daut woat passieren. Ekj spräakj anointing and blessing äwa die, daut du woascht daut doonen, em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut nuscht nich too schwoa es. Ekj spräakj, daut du woascht dit derchfieren, waut de Har die jejäft haft, met Moot, un du woascht nich eemol onmootich woaren. Depression woat kjeenmol Rum haben en die. Du woascht oppstonen zemorjes un du woascht die dolajen sowes. Un du woascht jleewen, waut Gott jesäajent haft, kaun kjeen Mensch fluchen. In Jesus' name. Thank you, Lord. Dankscheen, Jesus. Ekj spräakj anointing and blessing äwa die. Waut du die väajenomen hast, daut kaust du doonen. De Har haft die Krauft jejäft. Un du kaust die secha sennen. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dank die, Jesus, daut de Sechaheit von Gott äwastaupt de Ongloowen von dän Diewel. De Sechaheit von Gott es väl mea kraftvoll aus daut, waut de Enemy die well enbillen von Ongloowen. Jleew daut, waut de Har jesajcht haft äwa die. Jleew daut, daut du waut wieet best. Jleew daut, daut du krakjt fa dise Tiet best opp dise Ieed. Daut Menschen woaren kjennen jesäajent sennen. In Jesus' name. Ekj spräakj anointing and blessing äwa die. Aules es mäajlich fa dee, waut jleewen. Dankscheen, Jesus, daut de scheene, goode Tieden fa die sent. Un daut du nich brukst oppjäwen. De Har haft jesajcht, un daut es noch emma soo: Ekj hab die Läwen jejäft, Läwen vollop. Un du kaust stonen, wan uk rom die aula woaren faulen. 1000 aun eene Sied un 10.000 aun de aundre Sied. Oba de Har woat die fausthoolen. Kjeena woat die kjennen omschmieten. Dän Gloowen, waut du jekjräajen hast, daut es soo aus Golt. Daut kaun kjeena die wajchnämen. Go läw daut ut. In Jesus' name. Dankscheen, Jesus, fa waut du woascht en am sien Läwen wieda die bewiesen. Daut hee woat secha sennen, waut hee woat doonen. Un hee woat Säajen bie die aunerkjanen. Un hee woat vestonen, waut du to am sajen deist. Un hee woat brow sennen, waut du fa am hast. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj gaunz nieet Denkjen un gaunz nieet. Aulet Oole mott vegonen un aules es nie jeworden. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Ekj spräakj blessing, anointing, un Fräd un Fräd. Menschen, wan dee uk wudden jäajen die sennen, de Har es met die. De Aunerkjanunk von Menschen haft kjeenmol de Krauft aus dän Säajen von Gott. Un de Har sajcht, ekj hab de Däa opjemoakt fa die, daut du kaust gonen. Un sieekj dän en de Tieden, wua daut aula diesta un veleicht rom die kjeen Mensch es. Wan du die feelst auleen, wan du die feelst veloaren, dan faul opp Kjnees un bäd am aun. Un hee woat die Dinja wiesen, waut du saust en dien Läwen doonen, waut kjeen Mensch weeten deit. Em Nomen von Jesus. Thank you, Lord. Dankscheen, Jesus, fa een jesundet Läwen, fa een langet Läwen, waut väle Menschen woaren jesäajent sennen. Ekj see daut Licht en die bennen dachen, waut onmäajlich es uttomoaken. Soo väl mea Dinja, dee opp die noppschmieten doonen, soo väl dolla dacht daut. Wan Dinja opp die noppjeschmäten woaren, wua du die depressed best feelen, dan sajcht de Har, dan sie ekj noch emma doa. Un waut ekj hab aunjefongen, woat kjeenmol gonen to nuscht moaken. En de Tieden, wua du die auleen feelen deist, un du sajchst, disen Gloowen, waut ekj hab aunjenomen, wuarom feelt sikj dee auleen? De Har sajcht, ekj sie emma bie die. Oba besonda woa ekj die wiesen, daut du woascht en de Tieden gonen, wua du woascht opp am siene Schoot setten. In Jesus' name. Dise Entscheidunk, waut see jemoakt haft, woat see emma noda un dicht bie no am komen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut du hast Dinja aunjefongen en sien Läwen. Un disen Gloowen, waut hee en sikj haft, woat hee derchfieren. Krakjt endoont wäa un krakjt endoont waut die well trigjhoolen, woat kjeenmol mea kjennen. De Entscheidunk, waut du jemoakt hast, woascht du derchfieren. Du woascht daut doonen. Un du woascht groote Dinja noch seenen, woo goot de Har es. Ekj see die en Dinja en besied, waut kjeen Mensch sitt. Du emma wada reed best, om dien Hoat opmoaken un jäwen. Jiedet Mol haft de Har daut jeseenen. Un hee woat daut multiplyen en dien Läwen. En 2026 woat ne Däa opgonen fa junt. Un ekj see, de Däa, daut es ne goldne Däa. Un de Däa jeit op. Un ekj see, Anointing kjemt derch junt jeschält. Un jie woaren soon Säajen sennen, soo aus jie noch kjeenmol jewast sent. Ekj spräakj ne Anointing un Blessing äwa junt. Un daut jie woaren brow sennen gonen met dän Gloowen, waut jie en junt haben. Hat nich Angst. Angst kjemt von de Hal. Oba jleeft daut, waut de Har jesajcht haft. In Jesus' name. Blessing and peace over your life. In Jesus' name. Thank you, Lord. Ekj bäd dise Entscheidunk, waut hee moaken deit, daut ieescht no Gott. Daut woat passieren. Halleluja. Gloria a Dios. Come on. Gloria a Dios. Halleluja. Thank you, Jesus. Gaunz jesunt. Von bowen bat unjen. Gaunz jesunt. Von bowen bat unjen. Dankscheen, Jesus. Feelt see sikj dan? Okay. Eenjemol, wie opp irjentwaut schaufen, dan trakj wie ons aum Wanichj ut. Jesus' name. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa äa jesunt moaken. Un ekj spräakj daut äwa die, daut du gaunz jesunt best. Von bowen bat unjen. Krankheit, du hast kjeene, kjeene, kjeene Krauft en äa. In Jesus' name. Ekj spräakj een blessing, een anointing äwa die, waut du die entscheiden hast, waut väle Menschen jesäajent woaren. Däm Velangen, waut du en die bennen hast, daut du woascht Näakjsten säajnen, daut woascht du kjrieen. Du woascht gonen Näakjste säajnen. Un du woascht groote Dinja opp dise Ieed doonen. Daut Läwen es noch lang nich derch. Daut Baste es em Komen fa die. In Jesus' name. Come on! Hallelujah! Jesus! Come on! Ah, wie faulen soo to väl, de Kjoakj fangt aun mootich to woaren. Hallelujah! Somebody haft see jekjräajen. Von Fausten räden un de Kjoakj noch schaftich. Ah, Jesus, come on! Hallelujah! Kjikj, aula schaftich. Un aundre sajcht, wie kjikjen schaftich, daut daut noch nich gaunz waut doa es. Come on, in Jesus' name. God is good, amen. Wie woaren ons Fokus nich Dach un Nacht aun daut haben. Nich mol veleicht. Du kaust soo fausten, daut du doa nich mol aun denkjen deist, daut du fausten deist. Soo sea motst du connected sennen met Gott. Sie met am connected, daut dise Welt von die veloten deit, in Jesus' name. But somebody deit daut en ons. In Jesus' name. Come on. Hallelujah. Oh, jesäajende Lied met een kjlienet Baby. Hallelujah. Thank you, Jesus. Daut es vekjelt? Come on. Dee Vekjela, yes, dee haft no power jekjräajen, eh? Soo, oba dee haft nich jrod Stress, nich jrod Äwa, un met power es nich doa. Nu es bloos noch, nu woat hee bloos noch rannen, eh? Dee woat soo lang rannen, aus dee noch kaun rannen. In Jesus' name. Oba wajch rannen, nich rannen. Ekj dank die, Jesus, fa gaunze Jesundheit. Ekj saj, Immunsystem, sie stoakj. And defeat the sickness. Du woascht jemoakt en mother's womb, aul toom dit gonen doonen. Daut du woascht jäajen daut gonen, waut opp dise Ieed jäajen die woat komen. Un ekj saj, soo kjlien aus du best, du kaust veleicht noch nich aules vestonen. Oba dit, waut du kaust vestonen, un daut es dien Jeist. Ekj bäd, dee woat von kjlien aun brow sennen. Un woat jäajen daut gonen, waut nich von Gott es. Krankheit woat defeated en sien Läwen sennen. Un Jesundheit woat emma wada äwanämen. In Jesus' name, ekj spräakj een blessing, een anointing äwa am, daut hee woat daut gonen läwen, waut du am veberoopen hast. Nuscht nich es onmäajlich fa dee, waut doa jleewen. Thank you, Jesus. Ekj bäd Krauft en dise Mame. Daut dise Mame woat dee Dinja gonen doonen, wua see noch emma haft een Droom fa jehaut. Un nu, wan see eene Mame es, dan feelt sikj eensjemol soo, nu well daut schwoa woaren. Krakjt nu jrod sajcht de Herr, jleew waut du aul fa lang trigj jleewen deetst. Un enjoy daut met dee toop, soo aus du emma wust doonen. Un hab nich Angst. Jleew nich aun daut, waut du sitst. Jleew aun daut, waut du weetst, waut doa soo es. Dise Dinja, wua du zemorjes oppwakst un du sitst soo, daut es waut diesta. Dan sajcht de Herr, kjikj no mie, dan woat et Dach woaren. Hab Gloowen doafäa un jleew daut un fia daut derch. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Woo! Come on. Na jo, mien Schweetkoda, heet nich, jo, jie wist, mien Schweetkoda fält. Ekj mott mie fa een Schweetkoda holen, nä? So, jo, in Jesus' name. Come on, hallelujah. God is good. Bie jieda Lak, waut ut mien Kjarpa rutkjemt, kaun een Säajen sennen, wan somebody daut well. In Jesus' name. Hallelujah. God is good. Un sien Nomen woat veharlicht woaren, soo lang aus wie opp dise Ieed sent. Ekj well junt Moot toospräakjen. Jleeft daut, waut de Herr jleeft. Fiat daut derch, waut hee jesajcht haft. Un soo woa ons hia met wäakj, soo waut. Brinjt june Truckbox voll met, waut emma jie haben, waut nich von Gott es, un scheffelt daut auf. In Jesus' name, un wie woaren seenen, waut Gott woat doonen. Daut es mie een Dinkj, waut et es, soo lang aus daut nich von Gott es, daut woat de Tiet gonen. Un wie woaren gonen läwen. Amen. Wan et 3.9 Million Dolla es, well, in Jesus' name, wie woaren doano Gott lowen. Amen. Daut jeit nich om de 3.9 Million, daut jeit om Jesus. Halleluja. Hab een jesäajenden Dach. Wie leewen junt, wiels Jesus junt ieescht jeleeft haft. Un Gott wieda stoakj verwoats.